Pathen, nang jal ahi, na min ka thangvah e. Galvon puma lamsau ka jon, hahsatna tin cheng toh, hia eiveng ka Pakai nang nahi. Sun le jan in ka gelgel jin, nei puihoi dan aloupi nge. Tin, amasapen in, tuni nikho, nikho loupi tah eipeuva Hatchungnungpa Pathen thangvahna sangpen ipe masa uvin. Anina in, tunia minister ding pu hihen lang, ateng le tohkhompi, Board of Deacon, keng le jet na nu le pa dol, pi le pu, u le nao te ho, hiche kin a hung lha jouse, nabonchauvin, phat homtuh conduct khat hinan, ka ngailutnau, ka janau salam kahin pe masa e. Program chu ichoi cheh diu hintin, hihen lang jongle program ipat tah ding jeuvin choi cheh jongleu hen, laiben a jong hung kitah in, khatvei keiman simlhahna hin nei inge kati. Pu Letkhongul le Pi Lhaikholhing alias Helhing Sitlhou akichenkol lhon kum 60 alhin Pathen thangvahna maicham. Pakai vanga mihem hin kal ason thei ahi. Psalm number 37, chang 32. Kin thempu Reverend Thangkai, Pastor KMC TBA Church. Phat homtuh Pu Mangcha, Deacon keima kahung tan. Aphat 12 kiti ahin, ahinla pung makhai dehchet chu ina let kha tauvin, hijongle kingaidam diu hintin. Khatna chun Pathen vahchoina la ni Gracie, phat patna tao, Hengul Deacon, kin kibol lona sei ding Pu Letkhongul mipa hung hintin, lina chun maicham pehdohna Pi Helam, ngana chun kin thempupa phat hung hintin, chujou tengle gupna pute phat, insung mite phat, AB ahung kikoi in, village authority ho phat hung hintin, AB kikoi kit in, kona chun ex-servicemen ho phat hung hintin, hiche jou tengle kipa thuseina Pi Hening, Hatning joh ti dan hi, Pi Hatning. 11na vahchoi lasah Gracie mama hung kit hintin. Achaina a chu phat chaina le an nehna dinga tao Pu Lensat, Houbung Secretary, hiche chu hung hi ding ahi, kimanchahna diu. Ahinla hiche lai a hin phat ong jong kikoi pon. Koi tabang khat chu ahoulim nom aum a le kei toh kihetto diu ahi ti chu thumasa iga kihetsah masat un tin, tun iphonlhah isimlhah ma bang uvin, phat jouse patna dingin vahchoi la ana ngai un tin, hiche Nu Gracie hung lahpeh diuvin phat kahin pe ahi. Java mol hoi phat neng chakhat chan bon. Asempa loupina aphon thei le. Iding nang le keima Pakai loupi. Naho phongdoh louva um iham. Ka lolhinna, ka damtheina, ijakai hi. Ama a kon ahi. Eipe uvinte, ama koma ithum chan chu. Nitin a chate thumna le taona ngai jing jing. Eiho dia Alpha le Omega ahi. Van phangjol a nisa lhava ahsi. Honbon Pakai loupi aphon Kit ding ama vahchoi lou ding kahi. Ka lolhinna, ka damtheina, ijakai hi. Ama a kon ahi. Eipe uvin tin ama koma ithum chan chu. Nitin a chate thumna le taona ngai jing jing. Eiho dia Alpha le Omega ahi. Nunung teng ni le thilsem jouse, ama ama chonna aphong jing ding. Chuteng sopi nangma Pakai anga, nachonnan themna hin chan jou naden. Ka lolhinna, ka damtheina, ijakai hi. Ama a kon ahi. Eipe uvin tin ama koma ithum chan chu. Nitin a chate thumna le taona ngai jing jing. Eiho dia Alpha le Omega ahi. Vahchoi la ngeitah in sah teuva. Nu Gracie chunga kipa thu seiyuvin. Ngainom um lheh jengin, thanop jong min, kipa jong min, kipa nau vetsahna in khut ga beng ute. Kipa ume, ama jong nabana Pathen in phatthei boh hen lang. Eisah doh peh u jong, insung mite a ding le ipi u pu a dingin Pathen in than phatthei boh peh tauhen. Tun, phat jouse Pathen henga lhandoh din, Pa Hengul Deacon kakouvin ahi. Taona nei jing ute. Van le vannoi leiset sema, keiho jouse eisema, hinna damna eipeh uva Pakai Pathen nangma nahi. Tunin jong hitobanga phat hoi phat pha, insung mite in tohgon kanei ho neimusah thei tah jeh uvin kakipah uvin, namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Pakai Pathen, tuni nikho kiti keiho dinga nikho hoi, nikho pha neipeh uvin, leiset mihem a neihin sem uvin, neihin pensah uvin, tu ichan chana dama neikoi uva, adeh a hilai insunga Pu Letkhongul le Pi Lhaikholhing, amani jong ahung kichen hona patna, tuni chana kum 60 jen hitobanga naman tah damsel a nahin puilhung jeh in kakipah uvin, chuteng le achate, atute in ngailutna jal a, hitobanga hichan chana nahin puihoina jal a, kipana maicham, nangma angsunga thangvahna maicham kahin loidoh thei jeh uvin jong kakipah loupi kathangvah kit in ahi. Kakipah tah jeh uva Pakai Pathen, ka program ho le kihong kikhom ho jouse na angsunga kakilhandoh uvin, program hi chonna kamu tokah seh gei uvin neiumpi tauvin tia, hichenga chu eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kathum in ahi. Amen. Lungmon umtah taona in neipeh uva Deacon pu chunga kipa thu isei kit uvin. Tun athumna ilut tauvin, kin kibol lona asei ding Pu Letkhongul mipa ahin, tun ama phat kahin pe tan ahi. Tuni Kum 60 hinna Pathen in kani lhona eipui lhona hin phang hom thei a eikoi le un amasapen Pathen kathangvah e. Tuni u le nao ahung kalsong jouse hi, salam kibol thei jong um tin, avel in salam kahin bol uve. Ahile, aban in, tuni eingailu a hung jouse hi, nikho tha hi tulaiya, nikho tha man jong tamin, toh le tham ding jong, koima imacha bol, kampoi ti ding jong umpon. Government service bol jong achenna dia umin, in muna lou bol mi jong aumin, nachena diu, natoh diu huhna nahung diuvin jong, nachung uva kipana toh jana kahin pe uvin ahi. Adeh in, hiti, houbung sunga pastor, chule lamkai aloi ho, chule adang dang a, ex-service jong kikouvin hung a hung lou. Ahung lou jong la hung lou tan tin. Amaho jong atun beh in jana kahin pe kit in. Amaho jong lamkai hina a, atoh diu, abol diu, tamtah ahin dalhah uva. Hiche nikho dinga ahung lhah thei diuvin amaho chunga jong jana toh kilhon in kangailutna kahin sei in ahi. Chule, ngailut thusim ho hi, ha sei in kisei jongle chim lou ding hi ding in aum in. Tuni hi, keini kichen ni kakigop ni lhon sanga thupi tah in, u le nao, insan lhang hijongle, khosung hijongle, gamba tah tah, adeh deh in, Nagaland a kaputeu jong ahung na chung uva, gamchan a, kasei ding in chomna dungdui in, kalungman na ding te hi, ichan gei ham khat kakisei hile, angaisang lou diu ahin, nahung lou poupou le, nanite chala a kei bou kahin ahin, nahung lou poupou le, kalung nom lou de kati le hung kiha bol le. Amaho ahung sese chunga jong kipana kaga phong in ahi. Kati. Tu kum 60 thusim hi hin sei ding hile, aboncha kei hin sei ding kikul a phat sot jeh hin akhoh lai lai kahin sei ding ahi. Hiche kum 60, chena pat kum 60 ahin na ding jong hi, ken imacha na, i lhanglhah lam hile, i thanei lou toh hile, ima gel gel jong ana gel lou ahi. Iti a kikom ham, iti kum ham ti jong, gel jong kana gel lou ahi. Ka insung uva katunu len pen in, kakigopna lhon lekha khu, kita ahin aven le, nikhat chu, He pu, kapi kana kigopna kum 60 alhing in, kaloipa toh, sasel be tong ting, taona khat inei peh le, kati tave, ati. Kati kan gel toh chu, hiti them bep chu, hiding a kan lou kasah lou he, hinkho thusim chu, kan tin kagel a ahile, Pathen in eipuina ho chu kagel a ahile, hiti bep ting chu, kanom hin, chate sese, aumna chei uva, kaga sei phone kabol a, hiti khat hi ahin kati, he kati, kei sangin aphat soh soh kei u, nachanga jong najo lou ding ahi, pan nathei thei a pang unga ati. Amaho keu hilouvin apasal ho sanga phatsahna nei soh kei phat uvin, kei jong apasal ho hijongle, chate chung hijongle, amaho chung jong kipana kaga phong in ahi. Hiti chun, ahung kigong in aum dan hi kagel a ahile, Pathen hin thil khat Pathen loupina dinga igon a ahile lampi vang aum ahi katin. Tuchung deh deh hin i khosung uva hi alha kijom jom khat hala kin bol ahi um dingin katahsan e. Ahile April chun katunu a in lut toh anaopu toh kakop mo. Atuang kichai le Apa, apa neo pa tho ton, a pension to, a in lu to, kahin koppi lou ve. Aneo behseh a jong kibol thei lou. Ahile, hiti chun kan bol a, atu chunga lha khat, June kikhongai be ma, July a hi, hitabang kin ka, kingaito ding chu. I, kagel a ahile, iti kibol dam kati la, ka hung kigon ahile, ingaito sanga chu ibolna dia, amuna dia hung ta hung kina. Ti hi Pathen kithopi mong mong ahi, Pathen kavel in kathangvah e. Ahin. Atete in kathusim ho hi. Thusim ho hi phatah a kahin sei lou jongle, la kasem uvin, kala sem u chu, athusim hi kasei masa lou le, ahin kisah teng le, a meaning ti dam chu, mi pauvin kakisei le, hetchetna chu um thei lou ding, sei masa leng la ahin kisah teng le, nahet diu. La jong hi, katunu, ti tang ting anu hi, eiho pao a atehpi ti di tang ting. Atehpi Chonggoi hi, ka u chanu mong mong ahin, pasal hi le kei u hin anu man ka neh di hi. Ama hi, atehpi ahin, in ka va lasa si, ve si chu. Hitabang lasa sem thei, katunun mo va na nei jong hi. Keiho vang phatna Pathen in eipeh hi. Kin masa jong, kin anina jong, tu chunga jong, ama hi kaman ahi. Tijeh hin, tu chunga jong kala sem u. Hi ama hi, alunggim behseh jeng, thu lhai to lhai tho hin. Ipi le la hetsa jongle, hetlou jongle mi, akihil lou le thei lou ahi jeh chun, akihilna hin, kamtin kamtang a che ahung ngai in, hicha chun, hepu kachena chun jong, akiphatlam na jeh in asei in, ahipoi, alut jat jat lut tang se, kiphalam hi pen kati le. Atehpi le tehpu ti di tan tin eiho ga pao a. Kongkai le katunu he, Chonggoi in. Chong ha pan in eipan u lou in, apa jong, hoilang a che jong la, gari a pu hin. Hitabang chun a gari thao sum na ding jong kipe lou. Hichan gei chun eikithopi u, amaho chunga jong. Avel a, phat kaman lou ding le, atu kipana kaga sei ahi. Abanin. Keini kichen thu sei in kate. Ama no min ngai. Kichen kiti hi, numei anop lou le kichen thei lou a chu, pasal seh seh khum a. Kichen thei lou. Hiti hi ama kana he na hi. Kum thum lutna. Kum thum lutna. Kum thum channa. Tarik, akum ka kisei lang lou kum 60 kum a chu, kana he pat he. 61, 62. 61 kum a chu, kei jong, ei chang sen kidei ham kiti chu, abul ham adei cha na tam a chu. Chu along, tua na to ha pe sa ji a hi ni, ti ko bi di di. Ho ya ho ya. Ei ti dang ta. Nungah ta nei dia ka. A bol a kana bol. A sam bang ka phat dang ti la ya ta ma sam phat bang a kikop tho. Ta lo kikop tho na lai na. Kha ne. Ai le. A ta tu in nung. Ke be sa lo in go long khan hin a in wo ki te ti. Ai le ka ke long. In jong thu thu ai loi mu sang wa lo mo hi, hi ga lu na ai le ki su de de. In jong thu kai ka nau te ho, tu a ho. A tu te ho he. A ta te tu te ho he. A he pha jong ping lo lai. A hi. Ama ho jong he pha lo ki dei thu sim, thu sim jong le. Keini thusim hi asei ding ihol le umlou ahi tai. Kagolvah lhon a um sese jong khat beh kamu lou, hinei ho kho ahi, nei sepai kapanpi khu thei le luna. Amani chu ahung in. Atun, ahin nalai khu Uhen Tong hinte. Uhen Tong ang khu golvah a hung, hung adan ahi. Hung a hin hijongle, ipi i ati chu, ahet lou, iti kiti a, iti kiti a nam ti chu ahet lou, amit a thum tha ahi chu. Ati dia chu thusim ho chu, kidei thusim jong chu kin sei ahi. Ahile, ati gollhang pa chun, ama jong chun ana deichat ahi dia chu. Hulen kho ve te. Ala khangthei jong chu, ti lou, ti pe jong hilou. Thil to e tam a tam ti chu phi te na ti pan, ata ta pon pa di te ka ti pha lou na ka lup lhon. Ei do dam jong jong chu ke ti lou. Pau tu, mi lu nei a khang ahin na, lu nei a khang ahin ya tu, lu nei a ti, thempu jong ana hi e. Ti, he, anu apa chu. Kei dinga jong, i kichen lou a chu, ama pa chu pa, ama nu ti nu, kiti ahi. I kidei lai thusim a chu, nu le pa ti di ta. Ale. Lu kama ti lai a chu, mei jong, thang mei jong, le sa lou, mei sa lou, kata na, hung hung sa a sa. Ale. Ama chu pang langa ka pan nan sa, kei lang khana ka pan nan. Le khu pa pu hu. Hung chu le lunghang de. Ta mi la ge a pa jong ti sa, anu jong chu ti pa. Ani te vang a tu na. Ale le khu pa pu hu. Ale mei sa ran le, ham ya ka lu ham chu amu mu sa chu. Amu sa na. He, koi ham, ina ke ma, ama, ahin sei ka, kei hi, ama ahi la khana. Apa tu kine ma. Ane, nu le pa tu, nu ahi la, ahi la, nu le pa hin aphatsah masat le, kinga ma. Thim thim a tu la ya hi, kidei ya tu. Amasapen a minu hi, gollhang hi itu nem a hile, numei jong chu, ilanga, i deichat na hile, anu chu toh ihung kitho le, kijou ding a khat, kahe na he. Kichun na he le, kijou chun keima hi, ama, ka dol a, nanu pen a ei don tu. A pon khon na, pon khon na jong ana them thava tu. Kham tang khon, a kom ka to to, phat ta a ka sei. Chapang lhem a jong ka lhem a poi ta ta ka ti. Ka ti. Ei don tu na tu, ka nu le ka pa thu thu a tu. Ka nu le ka pa thu thu e. Nu le pa thu thu a thu ngam jeng. Ei jong nu le pa thu lou thu, thu ngam talou. Kei jong, ba tu, ti tu ka le ti, 62 chu hung tai. 62 a hung hi kum chun, ahile, lekha hi hung kithot. Ama na sei bang bang chun ahung kisun a. Ka nu le ka pa sei bang a, ka nu, ka sei bang a chu, ka nu le pa, ka pa phatsah na ka che be, ka ti bang a chu aphatsah u ahi tan, aphatsah na va chu ka ji nei de ahi tai. Da hi, hung kithot na. Ei jong, in nom ta jong chu, a sepai chun a chu na. Anung a i dei chu, duty ding jong la in mi na be. I um na lam lam a chu in mi na be. Tam, um na lo a, um a. Ka u le ka nun jong he thang lai. Kum 3 ma hin na sang kei a kum, ahile kei jong, ka u chu lekha ka ga. A tulai manga phone a kei kei a, kikeu thei le man gang kei a. Lekha i thot jong le, a man gang pen a hapta khat ni na. Kei jong, ka u lekha ka thot na. He o, he ring tok kiti ne ja le, suti jong kong lo ta. Hello. Tia to ka tel. Ita na u lekha ta na thot, na thot. Ka thot he, an ti na. An in le ti na. Ka te in, ai, lekha jong ka thot poi ti jong chun ka sei poi ati chu, ati. Kei chun, ka gel kit le. Aji nei le soti ka hung lou de ka ti ji a to ai mai ha ka ti ti in to. Jo aji nei han, aji nei chu hi ja, aji nei chu. Ka kisen lang le soti jong hung lou de ati a hi ai mai ha ka ti ti. Kei jong ka kipasal sa kit na. Numei khat akichi nei le, iti jin, sati chu kong ta tam, phate tu ni sei tan, phat dia si ti ti, ka ka thop ti na. Ka ka thop phat ti lama jong tu ni le phat ti. An mong mong na ti phe ma, ka ti kei jong, ama ka ti ka, ka he, ka ka. Kum 3 tan na, ka he, ati deu va tu sati ka ti ta. Sati ka ti le, hapta khat sunga ka che ji le kimuto thei lou, kimuto thei lou, ti ta na. Hapta thum na chu ka ti ai le, hap e ma ni a. Ka ti la ma jong, ka sei pa chu na pun mang ti. Ai le, ka nu chun, anu chun, nga na hu na mi chu ne kan. Nga ta do ma pa ta. A koma ka tu, ka sei ta. He nu, he thing ni ti la hi ta he bo, kan chapang banga he ti jong ka ti ai po. In chan sem pe ding jong ma. Ka ti, ka het tho jong ai po. Dai chat vai ding jong ka ti ai po. I ti la, kimuto mo he la hi, anop lou jong la ka nom he ti ta pa i la ta hi ma. Ka sei ja, ka sei kicha ta ta lou tu. Dei hi, nga gol ham kidei hi, amit cho ka bang ha ti hi. Ja ta nam ke nu ta ta mun ko ma tu ka he. He la ta ma dong tu. Aphat pa dinga jong tu pha asa lou chu ahi chu. Ti dia chu. Kei dang de, ti pa chu na ve ta hin ti. Amin sei dang ni, amin tulai hin amin kisei sei khat be vang um ta lou pi chu dei ta ho jong. Amin ka sei ding chu nom thei hin. Amin jong chu ka sei dang chu. Ati amin vang chu. Te, ka kichen hona, ka be va, ka u na na man chu, ei se pa iti ti a ke hello hin tin, ai la tu ahi, Saipi mo la ko ku che kiti tak the ta lou chu, mei la pa chu, ka ve na, sum jong ka pia, hichi thu chu ka sei da ma, atonga ka pan, ti, athuboi pa jong ta ading, ana sei chu ahi vanga. Aminu chu ka het chu ka ya ka sei nu ni. Ai le. Hichi pa chu na pui mang na be ta. In ti. Ai, ti pa chu tok ki thong to. Ei ti ta. He na chu kei jong. Kan tangam na lo hung pan pan. Ta chu. Lekha in thot na, koi thim be chu. Jil jong ka jil tup lou a kilep bang bang. Inland letter kati a tira ta bo. Inland letter a pa. Ata ta ka ko ka kipo ki. Ka kipo ki na aman. Ka to la ti ti ka thun poi ti thun ka bol poi ti ta ka to. Mun khat na ka ka wa. Ti nang sun ham, kati, ka pha, ka ta a. Ka le, ka lian, ka pha nang sun ham, kati. Hi, hi, hi. Ipi dan, hita hi mi ka la a. Jo, jo, na pol ham. Ti le. Ama sun ti, ti, ka sun ti, o, ti, ti. Ka nu le ka pa pha sa, ka hi nei ge ta. Ka ta a sut tu. A lo mi ka la. Na kidei lhon ham, i hin ti. Ka kidei lhon ngai hi dai. Ante, ko ding tu ding a. Ati phena tu, ati tu phena tu ka u te ho tu kipan a, ati. Ka om ding a, tu ding kipan a ma ta. Ati, ka tei te sa cha ya ka na ka u le ka nu jong tu. Kipan lhon a. He ta tu, ta tu. Ala, aka cha ka om ba chan ho tu. Apha sa tu ko ai ba tu. Eiho ni be kum be keiho nga ja tu. I suti jong be tha pai ti ta na. Suti lhani kila tu khat jong be ti ta. Ata tu. Tuna ka sei. Mi khat le ni koma ka sei dinga pa ma ja. Nangho he nga ka sei. Ka taten jong ahe lou. Ka sei kha lou. Ka kingai, ka ngai dan. Ka sei kha sei. Ala ta tu. Ta ka om le. Ai, aphat sa mu. Ami ko a da ko. Ai, ta, ta, ta. Ani na ta thei ti le man chu sei. Ani kho vang kipet lou man asei lou. Man tu tam tam asei lou tu. I he na tu la, khat. Phung se se lou va. Man chu. Asei tam le, sei la, asei tam le. Ka u le ka nu tu nung lu ti ki ko ye. Ti na na. Ka nu jong thon tan mo ta. Boi, nang ting, nang a tu nang na tan na ko ti thei mun kan. Hi la la ti tu ja i la di ham. Ei ti lo. Ahi vang a tu. I lungthim chu adang a um deh lou chu, ipi sei jong lou. Nungah ven te te, ati. Tuna lang lang a ka sopi ho hi khat beh hung lou ba. Ka nu neo te te nga chu. Amau, ina tun, chi te. Nungah jong na kitopi thei, tabang hi tabang um beh ta, ati. Eipui toh ka tha toh. Ei ta. Dan khat ka ti. Ka ti hong vang a toh. Ama chunga bou ti lungthim um mai chu. Adang sei jong lou, kinom deh lou ding a chu. Ti um mai chu, iti i lui na na vang a. Ala, ta chu. Adan khat ka gel hona, ka hung kile kit hona. Ani kho kitep dinga. Aman asei tam vang uva chu kei, ka ti vang a chu. Ka lhoh deh e. Ka ti tho ding ta. Na tat mo le ka lhoh tho deh ka ti le. Hoi langa, hoi langa. Ama upa, apa len chapa, Nelun. Ama hon nong ahet ta ti hon, het ta. Na pa len. Ama chun. Hoi langa, hoi langa le ko. Ka lhoh tho deh. Houbung di kena na pang te hon tu. Kidong ta a vetna ka um hon te, i ja nom hon tu. Ai lo, ka. Ani kho kitep dinga um tau. Ani kho kitep ding tu, a ka kihou u le. Kei jong chu, tia chu, hoiya sei bang tu le, ipi hoiya kila ka tong sum jong, i ko jong se, kei, kisumang hita. Ala ka sa ti jong bei, la pai kita. Ata chu ahung kit teng le, kicheng hon tan kati dinga chu kihou, kigo. Akihou song le, hichu kasei pa chu ti ana. Phat kitep nai u go, kitep ton u go, kati chu tulai la tho lou va ipi to. Kitep ton u gin, kitep nai u gin, kati chu. Phat chu kinei hen lang, ate go hung kitho le, nom le da le. Lungthim tuan kibol hen, ning khat a kipui hen. Anom lou lou kitho le, ija tan ti hi sam tu, am dan. Ti thana tu, ka pute ho, in kote kihou sese tun. Amaho, anu apa, apute ho, ahipoi. Takam asei hi, man kang ta a kichen hon lou a kho e, Pathen mana kikop. Pou pou le man jong hin po ta hu na ti jong. Pathen in na khat atoh, toh ata tu, ama tu. Akicheng loi hon ti na ti te. Ala ti ta na tu. Aphat ti kitep ta. Ai, kicheng ding a tu. Ka hung kitep na. Ka hung kitep he na va tu ta ha se. Akitep the na va. Akitep na va tu. Tun, kicheng hon jong le, akikop na sana tu, kasuboi tho tho te, ati kina lai tu. Tapang. Ni tu. Athu thei tu. Ale. Hiche masanga tu, hiche thu ho masanga tu. Ei tu mu tu mi thum hi va tu. Ama te te tu ha pa na ni ni te ni tu ate le le ham dong te lo atanga tu ei nga cha lo ham. Hiche masanga tu. Mi na kholai a kati jong le, ei kou toh ko na. Ta to ka kikin. Sepai khat kija. Single belt khu, na het se ti wa thi u mai tu. Ka kong a ka kia sepai sang ko ka kia khu ma. Ei to lo le ma bo te te de. Ke ti jong jong. Ti ke chu. A tua ki min mo lem wa na ti te na tu. Hoi jong ke hoi tom ke ha jong ke ha. Te hi, ti a sei ka na tu. Satan ding, Satan ding kam na lang ti ta nge ka ti. Ka u pa ti, ama u, apa len ka pa. Langa le pu ti chung bol u na u to kei ni a thusei ding ka um e. Lunghang hi be ne ti ti. Thak mat pa ei he. Ai le. Cha tu. Ka suboi tho tho de a ti pe na. Ka u te ho to na gin mo. Ka u te ni chu. Mani he tu kan de ga pasal na sei tu. Kon chen ma vang ani ti hin te. Ti he hin pa bang pa. Ti thana to ama he to la ama jong ni kita. A sei tu to la khilo ding a. Sei ho khat nei de a. Chuta ta ti a le ei jo len ka nom poi chang thil na vang ka nei poi ti ni a tu. A hung i kha a ka kel tok bol na. Ai pan a ta, ai pan pan a ta. Amani jong ka u te ni jong ta sa na. Eti pastor kong lang ta, nu ta ka u ai. Ama na ka, ama ho jong. Ta ta, te ho. Ama ni ta. A ka team, ei vang hon ding a ka team lam kang ka team hon le, a thu chu sei lam ka. Lekha na ta un, a ta tu, a kikop ka, ka hung ka, to bol ha, a hi le, ken kichal bol in ken bol na nge. A ti ka na to lekha ta. A le, a hung ne a long kop ka di me. Ahivang a jamo dan dan to ka kigop nauva hung jao pi. Le, hung ka bol nau. Hung jao pi na la. Ni chan ni da tu, boi na tu mana. Am vang a tu mana tu boi vang a tu. Kei san ni ta, ei khat vang a. A mi, ana dol ho, thum chu, kiloi khom ho, ho, teng sana ei na gop nauva. Hiti ma boi ma ho jouse chu, beija, pastor pa, ahung than a jong bol, pa lo, pa cha ei gop thum ta. Ale. Ei gop jou jou lo tu. Kei, ka kile le. China gal ta tu. 62 kum. China gal kiti tu. China gal a na pang, ni khat. Ex-service ho tu na na. India kili nga tu. Kilometer 1. Pung kah khat a kilometer 1 a hung ma tak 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 radio a kithong a. Kiling jeng a, a ta tu. Kija va ta tu. Ahile, ama hi numei dang khat, lunglhom khat, iti ham khat. I pa kha tu thong a, ti ke vang. Ti kihol le na khat na, ai na jong ana ti mai hai, ti. Ahi pang pat a ta pang a, ama jong. Ati gal la ka tiu tu, Hall Patalen ka hi te nan ken. Hall Patalen a tha tu keng a che di va te ti sai lo lamkai na tu ni 7 lam keng a ka tiu tu. Kichi dam kihung dam ti tu. Kigel a su na za pa. Ka poropek to, mei pum mei chang to. Ko ma tu ko ei nung kai ye. Ni 7 lam ka tiu tu. Ta tu ka tiu nung. Na ko na, i ma ta ti lo he la tu ho ta. Ni chan na. Nehru ahung thi thi le, Pakistan in gal ahung bol kit, Lal Bahadur Shastri in po, chutani banayega Pakistan ati a, tol tu. Ei khat, India sung lang, Punjab sung lang lang, jana puma a sel tu Pakistan. Ati mun lang a pi ei, ti mun ti na. An, Hichan gei a chu hichi jong chu um ahin, aning kah kisei le kisao le. Atua chu, athum channa chu Bangladesh. Tua Bangladesh chu East Pakistan na kiti jo. Independent a dei leu a civil form, independent chu tel le. Pakistan government chun, army chun, ta eng le va bol le. India government an thopi chun, India hi. Sa Bangladesh a, Pakistan kiman chu tam, ma tam ta chu. Mal gari a eiho lang sana hi, a kipu ding ho chu. Gari a man uva, Shaktiman a man uva, kel cha het na a het uva ani pu. Hiti a chan gal lien thum tina ding a lang khat a kihui ta. Ahile cha kona chu. Ken ta keini, ta Helen, ka tute Tonglen te ahi, alhang langa ka hau chei, in thum chu ka kigol ve. Lamlen noiya ka Thangboi te le, Kasei sa, ni ni. Hijeh chu kaum langa hi koima um le. Acha hi, atanga chenga. Numei dinga hang kasa ta kei vang kamu ngam lou de. Atanga hi cha chu khosa. Kan lam te in jong hi keiho hu na hin. Tangkong ta hi. Kikol he hu a. Te lousin ahin. Tangkong lousin a chu pi ke a chu. Pi ta he, he ma kol chu. Kitoh a ko ko kina hu ni te. Bijung cha hen kina. A ha wa kina. Kol lui ma tua, kol ha tua. A te, a kichu, a chu, dia hi, hichan le cha tu na tong kei jong. A cha tu, kichu wa tu, kahung, kan thing tu, kahung tu. A le, Thangboi pa ka u toh na kichen be chun. Ama nei khohsah. Behseh ding a vel a kisei kit lou ding dia chu kana ka sei sei hi. Ama chunga ka kipa na chu. Kai thei ma na hi. Koima ei kithopi dang um poi ama chu. A khen na jouse bol jouse a ei lamkai a ei kithopi Thangboi pa ka u pa u chu. Ka u toh kichen chen Tongboi le Lamsi. Ana heng. Ati chu a, chu, keiho jong, ati, chapang ho chu a, chate ho, Pathen meipi ho, alen pen, nu, Kimcha, Kimcha nati nam nam ho, ken go go, ken amin tong ka so ka lo kin a, behseh a, alen nei pen ahi dia ka boinu a kan, tu ka ya boinu a kan, ama hi, ahung len, Tan chu le, anaote jong thabep a hung len a. Cha a kahin khoukhah na lhon a hi, kahung kibop na lhon a hi. Ache chen a, ai, joh ding khol hi, ache na chen ngal gun val ha ko. Tulai a hi koiman hol tai, a keini hol kan. Khat. Kangvai lingvei ahung kijo e, te lo kangvai lingvei lai a kati lo. Athil mu thei dan dan jong kidang a. Kit lo ama to hin mu. Ala thingthai ho jong kiko di ko to ko ma. Thingthai jong to ga la ga mu. En kimu lo le. Cha pha to sana ko thingthai ve ta. Ati thil hol jong thei ba. Thil jo a jong hi, ve na le, bazar dunga touna jong, thakhat che che jong le min ama a, atong. Thil jong ama hi, a che. Hichan le la tan ama, chapang ho hi ta hi. Hung kikhou kha la chang tan hung kikhou kha kha. Amaho pha pe pe ma hung hi le, sikul hung kai le, Oja Pu Thangdin in sikul a hung thu toh la thum le li kai uva hin, a tuition jong khat i vat ding jong ama hi nom lou ahi. Khat beh i vat le i pe tu kisa dou lou ta, ta tu la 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 kihol a, kipe thu thu ding. Ta tu, hin kikhou kha, ahung hi le, hiche tom khat jou in kei hi. Min dam thei a hi, apun hi chang le hi, i khan ham jong hi, nat jong se ka he na hi. Thakui nat hi, pe nat ka chat thei lou a, kum thum. Kum thum chat thei lou a, lou na tong thei lou a. Ka hung dam le, kum thu ka ve le, dak tum, pe le ti jong, le va thu, kum jong thum lou a e. Nang dam mo de ni, ano pha e, e, te e, ati po. Aphun he, ta jong a. Ati chin e jong khat ve jong, ka lu mo na pu ve wa pa jong, ti chin khat. Ale operation jong kha da, ta te e bol wa, ta ko la he, ni ka thum de ka um chu. Ta ko la ka um te le ngal sa ho um le, ngal sa ho ni kan ti ve ni lang kai chi nei a bol chu ko na. Ngal sa lang kun. Ati ho thui ve na le kipho jou lou. Ka te, ka cha te khat pe no ti, ti he u, ti ka lungthim a ka gel hi ta. Ka lungthim a ka gel chu Pathen in ahe na thu lui ta va tu tu. Na, Pathen. Pathen chu nei lungthim a ka Pathen in ahe ei kithopi a. Thum chu nal sa thum hi ta ve u tua. Ale, ina a um lou vang uva hi. Ka dammo lhon le, sum in thot lou. Ahilou le, aki ana ja um ne ne ne. Abang le ina hung ja, abang le, langa doctor in ei vet a, ama in a ei den u. Aloipa jong keini ei khohsah. Aloipa chunga jong kipah, ka kipah. Hichan geiya chu ei bol un. Iti ho jouse hi ka gel in ahile. La, Pathen in eipeh lhon chate hi, numei gup la, numei gup pasal ni hi. Numei gup chate hi, tua hi 14 hi. 14 hi va numei ho. Numei sese kiti nei, numei ni kiti nei lou la, neocha ni, li hi kiti nei la, achate 14. 14 hi ja ta, kei, pasal teni cha hi, sagi hi va. Sagi le 14 chu, 21 chu na. Ahile, hiche ho sese jong keini dam sunga, chate ho jong a in lut, sa kibol pi. Nia, naote hi a jong, ka tute hi a ho jong, ka pui, kin ka bol pi lhon ta. Koima, hiti tabang Pathen in apeh lou le, hiti bol jou chu um hih ve, ka tahsan a. Pathen in eipeh mong mong lhon ahi, eikithopi mong mong lhon ahi ti hi. Eingailu chan henga ka ga sei chu o. Hichan geiya, tute hi a jong kipuina kibol thei a, sa jong thapeh ding, ichonna dungjuiya kibol thei chu ka dam sung kana. Ahile ka min lou lhon jong, ama hi, nga hiya, keiya, ket hiya, ahivanga tu chunga hi, ngailutna, keini min lou ding hi, ama min lou ding hi, ka u nu, ka u pa ding nu khat ape, khat nei hoi. Kei min lou ding khat chu, ka chapa khat ka pe. Ahivanga chu keini min lou a ka kisim lhon. Ka kisim lhon chu tu chung kin nei lai. Keini min lou mong mong a chu ka kisim lhon a tao chu la. Ahile cha chu ahile kei min, chule ka jolpa min lou jong hi kei min lou a ka kisim khat. Langa ko, Pengpi a hel cha lang pa. Ngulminlen, kiti ko, cha Ngulminlen ko, ka min lou. Ti jong ko, kei min lou dan a ka kisa. Kei min lou dinga ka tu chunga, kei min lou chu som, ama min lou ko. Hiti thu hita. Ahivanga ka min lou vang jouse jong ko, ka kou vang ama chang ka sem pe kai se. Jouse chu, Pathen loupina, kum 60 sunga na. Pathen in eikithopina lhon chu. Lena chu, ani nong chu kisei lou hi a pi ho. Ei jong ka, tu da la a, i hung ho ja pen, sin hung doh a, i hung doh nunga, hichan geiya Pathen in chate eipeh a, amaho jong, ana vah ana kham cheh le kha kisim doh uva. Imama, akivahna thei abol thei. Chuho jouse hi Pathen loupina ahi tia chu, kichen mun 60 chu, chunga Pathen in eikithopina ho. Chuchu ibol lou a ahile. Ahile. Ibol lou a ahile, ipi ti tam ti chu. Ka kigel kit chu na thu ga sei la. Bible a, Luke bung 17 sung khu. Ana sim leu chu. Hoilai a chang ijat ham chu ka he hen. Bung 17 sunga kijih khu. I ve na le. Pakai Jesun mi 10 aphah chu abol dam. Ahile abol dam chu adang se che manga mi khat chu akitho ngai chu. Pakai in eibol dam ati a, ama koma kipa thu aga sei chu. Aga sei chu Pakai in. Ahile mi 10 kabol dam hilou ham, mi ko thu hoilang gei atam, ana ti chu. Ati le, ahile kibol, hichan geiya Pathen in eilungset chu, bol dan hen, ache mang ho lah a chu kijao. Kijao a ka kigel. Ahile, akiphong a, hi ding pa chu kanop. Ipi, an kibol le, jing le lou dang tia le. Chate jouse, apanna thei thei a. Aloi hon, aloi pate hon jong, apachal hon jong, apanpi uva, in kithopi, apanna thei thei a. Sum hile, anek thei, ipi lang lang hi jong, panna thei thei a, pan le. Val na lai le kilom mai ho. A sin lo wa ai la pa. Ka hol thu behseh jong um hinte kati tua hi. Pathen in eikithopi tan. Chuti a chu. Pastor pa tong flam mo nu. Ai. Jana kan pe e. Aman. Pathen in kum hi khana chan hi thu chu um a. Ka hi dia tu nang kan ko di ma en. Jou teng le. Kan ko tan, insung mi hon, insung mi pha na hi tin a bol thei thei mi bol tan. Ken, hiti ka hinkho thusim hon chu, ka sei lou ahile, la khat Pathen chu ka tunun, a bol ding. La ka semsah nu jong chu, hung lou hai nou chu chu, hung a. Ahung e. Apha e. Ama chunga jong kipana lentah kanei e lam, Nosi. Aman a, kathusim a kasei a, aji a, kathusim a kasei a, aji a, katunu, akihil nu a kam tin kam, amanu chunga kipathu kasei e, injo te, kan kachan jong, mi ho, bol lou nang bol tan, ama ho pa nei teng teng. Hiti chu ahin, hiti kasei ho chu, ahet chetna ding, a meaning ahetna ding tia, hiti, kei houlim ta ding ding, maicham a hung kisem nei teng, hiti, kala sem u chu kala, hung sa hen katunu, si chun kati e, kei houlimna chu, u le nao chunga kipana kasei hung lou, tamtah um ten nei ngaidam un lang. Mihem hi kipa behseh jongle, ima hi, kalam in eisei nom jo a. Tunia hi, ihat lai hi lam lam jeng thei. Na jo ahi. Ahivanga kipa val jongle itiham khat. Lama kima hi. Kipana, kasei hing lel, tamin sin, aum jongle. Kingaidam un tin, kasei tu hichan tu in tin, katunu jeng sin, kalha chu, kalha ti ti te kati, mang ho atona ti, ahile, atona mong mong te themkhat kasei kit le, atona val sei mong mong te kei sei mong mong a, ahi, hidima, kasemsah ahi. Kei sei mong mong pa chu ahile. Tu le chate hi, nu le pa, khankho gel uva, le, kingailutna chu aum lou le, tu le cha kah a insunga chu Pathen in phatthei aboh lou ding thu a khu. Chuchu kasem a, chujong chu aboh. Abohna, ikhat he acheng ho chu. Chuti a chu, chuchu. An sa teng le, kagentheina thusim ho, kakigop hona boina thu ho, ipi, tao khat in tin, eisempeh u ahin. Tunu chu kakop in hung sa in lang, teng teng le maicham, teng pa, pa ma, teng teng teng. Kasei teng, maicham, teng teng teng. Pakai napha, naho kalunggil in kangaito si. Hichan neipui kasense toh, nei sanggopna lhon kum 60 kamu thei hi, O chung Pathen, nang jal ahi, na min kathangvah e. Kavon puma langsap kason, hahsatna tin jing toh, hia eive ka Pakai nang nahi. Sun le jan in kagel gel jin, neipui hoina alampi e. Tahsan Sudenna Pakai, nangma na pan jin, kilungsetna agoi lhung in, papang in ka Pathen. Ka von puma lamsang ka jot, hahsatna tin jeng toh, hia eiven ka Pakai nang nahi. Sun le jan in ka gel gel jin, neipui hoitah a lampi e. Ka insung jong na phattheina apui jing jeng e. Neipe hinkho ka lei sunga, ka tu ka cha mel ding kum seng ka mu thei hi. Neipui hoidan ho ka gel in, loupina ka hin pe. Ka von puma lamsang ka jot, hahsatna tin jeng toh, hia eiven ka Pakai nang nahi. Sun le jan in ka gel gel jin, neipui hoitah a lampi e. Tu le chate, sum le sopan kho gel un lang, sum Pathen phattheibohna ding ngailut pon in kihui un, ngailut pon in kihui un. Kipa um lheh jengin, hitabang hinkho thusim ngainom tah ipu ipa uvin jong eiseipeh nau chunga kipa thu isei uvin, ichung chonin ahinkho ahin manna sunga, a-inneipi atu achate cheng toh Pathen in Pakai in ahin puinau sunga vahchoi la ngeitah ahin jihdoh uva, hitabang ngaithei a ahin sahdoh hi kithang-atpi um lheh jengin. Hijeh chun ipiu ipu hihen lang, vahchoi la hin sanu hihen lang, ahin jihnu hijongle abonchauvin Pathen in phatthei boh uhen lang. Hijeh chun injong a chun kapu ahoulim a chun ajih a chu Chongsi ati, Nosi ati. Hijeh chun mipi helou um diuvin Pathen lungset in Pathen jal in khatvei ga dinpi leu phante. Aum a hile. Hung lou na. Anu hung ana. Ahijongle anu hung jongle ama hung lou le anu chu ga ding hen. Khatvei. Kipa me. Khut ga beng soh kei ute. Hichun koi Nosi bep seo lam kati. Kipa um lheh jengin. Hitabang khosunga mi lungthim ga ve a ga he a la ga jih thei ho inei ho. Vahchoi la ngeitah sa thei, thusei themtah inei ho hi Pathen phatna ahi jeh in avel in Pa Pathen thangvah in ipeh uvin ahi. Hijeh chun tuhin maicham pedohna phat hung hi ding ahitan. Hijeh chun tuhin maicham pedoh dingin Nu Helam, Pi Helam kakouvin, aman ahin peh chai chai teng le hin mipite hon keiman hin sei hih jongle, koi jongle, hiche maicham chunga hin ipiu ipu uvin kum 60 lhingset damna aneina chunga na, mabana Pathen phattheiboh chan thei lhon na dingin, keiman jong maicham kato ding, kakoi ding ahi ti jouse chu, hiche ihelam ahung kichai chai teng le hin mipite hon jong hiche kin chu ina nei diu ahi ti chu kahin hetsah in tun. Ihelam, tunia kin neipa, kin neinu dinga amounu alenpen kakouvin ahi. Maicham masangin cheng khat cheng ni kasei nom in. Hitabang nikho pha, nikho eipeuva Pathen kathangvah in. Chuteng le ahung kikhom nu le pa, pi le pu, chuteng le naote ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Chuteng le kanu le kapa ahung kichen lhon a pat a kum 60 chan gei hin tun chung Pathen thangvahna kahin pe in, maban hinkho a adam thei lhon a, atu achate a dinga pi le pu, pi sonpi umtah ahi thei lhon na dingin maicham kahin sem e. Kipa umin, tua hile, thempupa phat hung hi ding ahitan, hichun thempupan phat alah teng le hin, insung mi ahilou le loi le gol, u le nao, pi le pu te hon phone ho jong hi silent a iga koi uva, lunglut tah a Pathen thu ahilou le tilkhouna thucheng ho ina jah uva, ina ngai diuvin, tin le khan nei kit in, tun Pathen phattheiboh chang pumin, Minister pa phat khan pe tan ahi. Kipa aumin, Pathen in tunin khuloupi tah in eimusah uva, insunga kou pau, nu piu, Pathen vangbohna chang puma Pakai lhachakhun kum 60 masanga Pakai mina nagop a, tuni geiya amani jong dama uma, atu achate jong amu hina, kum 60 kichenna Pathen thangvahna maicham huhdoh thei a, Pathen in damna eipeh uva, tuni dan tu phat eimusah jeh uvin, amasapen tah in hichan gei hin po jouva, achungnung pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tengle hung kikhom nu le pa, pi le pu, u le nao toh khompi ho jouse jong kathupat masang in nabonchauvin kajana salam kahin pen ahi. Ui hin mihon akichen kum 60 lhin kiti hi totna ahi tapon, kichen kum ahin. Mi ahinkho mong mong kum 60 lhing lou jong um ahi. Mani kichen kum Pathen in kum 60 ahin pui lhonna. Kimkhat in songkhut hen lang jat chom chom bol jongle tunin insung miten hiche frame ahin thucheng ahin jih. Hichun song hondoh khel a, hiche frame hi hondoh diu. Chuteng le ken maicham chomcha khan la ding masapen a, hiche hondohna nei diu. Pakai angsunga anu le kapa tailou hi, dang sese um ding u hite. Keiman hiche khat nei sang e. Hiche frame hung kisem hi. I pau, jaum tah Pu Letkhongul Sitlhou le inu Jaumtah, Pi Kimkholhing Sitlhou. Thaikholhing Sitlhou. Akichenna lhon kum 60 Pathen in dam le bitna ahin puina lhon melchihna dinga Pathen thangvahna hiche ahin sem lhon ahin. Hiti ahi jeh chun tuni nisim 20 alha lhasagi Pakai kum, kum 2022 nikho hin Pakai lhacha Reverend Thangtinkai Thangkai keiman hiche frame a um thucheng hung kijih hi mi jouse mu a tahdoh a um theina ding le inu ipa uva dinga akichenna lhon athah beh a suhthah kitna ding. Chuteng le adam lai hinkho sung lhon a akingailutna lhon hi hiche amu teng le akun bebe jing theina dingin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hiche hi thensona kanei in ahi. Hin hong doh in kating. 60 wedding anniversary. Pu Letkhongul Sitlhou le Pi Lhaikholhing Sitlhou kichen lhon kum 60 lhinna. Pakai kum 1962 apat kum 2022 chan. Pathen thangvahna. Pakai vanga mihem in kal asun thei ahi. Psalm 37, chang 13. Minister Reverend Thangtinkai Sitlhou, Pastor Keithelmanbi Baptist Church TBA. Tuni i thenso niu, nisim 20, alha lhasagi, Pakai kum, kum 2022. Hiche hi, inu ipau akichenna lhon kum 60 lhinna, melchihna ahin sem lhon ahi jeh in. Kipah thanom tah a, hiche kitah ahin mu ho jousen inu ipau Pathen mapuina, geldohna, amani dinga kichen suhhat jingna apan theina dingin, inu ipau a ding hin lang hiche thensona keima taona hin nei sa tau. Pakai, nami lungsetna le nami khotona jal in, kum 60 masanga kanu le kapau hi nalhacha pon, na angthenga ana gom. Phatthei naboh, chapa chanu napen, tute moute tamtah mu in, kum 60 dama nahin puina. Ka Pakai nangma vang ahi, kaji dama nakoi, tia nangma nahin geldoh lhon. Tuni nikho a nangma thangvahna maicham kum 60 hin puipa ka Pathen nangma angsunga, hitia chu maicham ahin luidoh uva. Atu achate ho toh hung kihouto a hiche maicham ahin sem uva. Chuteng le kanu kapau kum 60 napuina hi, tunia geldoh a hiche melchihna kahin sem u hi. Pakai, kanu le kapau a dinga jong, hiche hi kingailut punna, kilungset tona, chuteng le hitobanga chu nupa kikah a jong thu asei jinga kum 60 Pathen in eipui je ti hetdohna amanchah ding lhon a. Insung mite hon, atu achate hon jong kamu teng ule, kanu kapa hi Pathen in kum 60 damsel a nupa hinkho amansah ahi ti geldohna dinga kasem u hiche frame le asunga um kanu le kapau lim le thucheng ho nangin phatthei naboh a. Hitia chu mabana hi Pakai, tahsan lhagao a kingailut bena nei thei joh lhonna dingin nangin hiche phatthei boh tan kati a. Nangma khut a hin thilsoh in, hiti chun insung mite ding, adeh a kanu le kapau a dingin, kingailut punna pan thei ding phatthei boh jon tin, nangma khut a hin katoh in, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Amen. Songphu khel a, hiche kisem hijeh in Pathen henga lhandohna inei uvin. Tun chomcha Pathen phatna sei utin tengle taona imanpi diu hintin. Asah in ima sei tam ding umpon. Apan jonga kanu ahel dan le adei dan, angailut dan thusim asei in ahile, ibonchauvin inui nui jeng uvin, nom kasah in. Hiche pet na kagel chu, Eimi film tho ho hin fiction story ajih uva, asem thu thu uva. Hita chu, eiho khang toh kitoh a, asem thu uva. Jat chom chom a film atho sangin tehse ho hi. Hitin chi hen lang true story ho hi. Dong hen lang jih toh in tho leu. Hoi dam ti jong hi. Inui nui lai uva chun kana gel e. Anom lheh jengin, kitilkhou jong aumin. Kanu apan det dan jong ngailutna thu sei jong leu hen, apan det dan jong imu uvin, kapan jong kanu ngailut dan ahel a panin, apan dan imu uvin, tulai khang hile kavoh de hi, ti jong asei in. Ivetna hile, nasatah a kingailutna hon hi. Tuni geiya hi, atuh chah lhon a, hita chu hinkho aman lhon hi ahoulimna, kimandoh thei in ahile. Jeh hin, nu le pau jalin Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Hin, kum 60 ilhin nau hi, iti dinga, hiche kum 60 ilhin nau hi, iman kho ham ti hi cheng khat cheng ni, kaga sei nom e. Jo a kasei bangin, hiche totna ahipon. Kum 60 mi tamtah. Ahin kum khu mong mong jong kum 60 hing jou lou mi hi mai. Hichun tuni hin hiche kum 60 alhinna lhon kichenna kum 60 aman lhon hi. Mi kum 50 mang akihe sau sau in 60, 70 mang kiti hi. Hoipo kihe lou mai thei hin, ajeh chu ajeh atam nung le ajeh ana um ji talou. Hitabang hi mai. Tuna ama hi tamsel a Pathen in phatthei aboh a kum 60 amanna lhon hi. Hiche ipi dinga 60 years anniversary, wedding anniversary hi ipi dinga iman kho ten u ham. Iti ahile akhatna in, join kapan in seitan. Mi pha som kisuhdam kagel doh in ahile. Khat mi khat pa kipa thusei a, ache pa a chu kei jong kapan nom jeh a. Tuna Pathen in nupa hinkho kaman lhon kum 60 chunga gal le tol jong galpi jong kakonin, jat chom chom jong aumin ahivangin kahinkho avengin, kaji hinkho avengin, tuni gei kum 60 dama eipui, iti kasumil dem, hijeh chun Pathen kathangvahna, tuna hi maicham kasem ahi, ati chu imu uvin. Hijeh chun amasapen a tuna kum 60 kichen alhinna hi ipi dia ibol ham tile, amasapen a Pathen thangvahna ahi. Ipi jeh a chu Pathen ithangvah u ham iti kit na ahile, tua isei banga chu, tun khopi sung le houbung sung, igam sung hi ve leu hen. Kei jong pastor kapan tile chun kum 40 lhinglou mi ijat ham khat akivui mani. Ahile, tun jong numei jong, pasal jong, aji toh hing kim talou, akum kum jeng jong kum 60 lhinglouva thina manna tua, hitabanga, nupa kitoh tah hinkho man ding, kingai tah hinkho man ding tia, ahivanga. Tuni kum 60, akum mong mong jong kichenna kum hi jongle kum 60 mang theilouva, mi tamtah jong hi, houbung sung le khopi sunga aum ta. Hia chu igeldoh ahile Pathen phatna hi tunia hi kanu le kapa chunga imu hin, hia chu amani chunga hi, kanu jong damsel, chuteng le kapa jong damsel, tunia hi kum 60 dama eipui ding uva chu. Pathen, nangin neipui ji. Tunia Sam 116 chang 5 chu ve le, hitin akisun e. Pakai lungset theng ahin, adih ahi. Keiho Pathen chu hepina lhingset Pathen ahi, ati. Chang 12 chu ve ta ahi. Thilpha sim joulou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kape ding ham. 13 chu vet kit le, huhhingna chu khon bangin domsang inting, amin in taovin. 17 chu vet kit le, kilhaina gantha bang peng ding namin a katao ahi. Pathen in thusim phabep phatthei boh peh na. Tunia kum 60 dama Pathen in kichenna ahin puilhung jeh in Pathen thangvahna. Ipi dinga kum 60 lhinna iman ham, kum 60 Pathen in eipui jeh uvin Pathen thangvahna. Kanu le kapan Pakai kakipah e. Hichan chana nupa kikim kei a dama neipui a. Katute jong dama, kachate jong dama, hita chu nangin neipui jeh in kakipah e, ti pa chu amasapen ahi, ti chu iman lhonna kasei nom hin, anina a chu kaga sei kit nom chu ham iti ahile, tuni ahi. Kum 60 hinkho iman nauva hi. Mipa hina a jong, minu nupa hina a jong. Thil tamtah hi apha ding deina a inchen insung semna dinga isei khel, ibol khel um thei. Hia chu hiche isei khel, ibol khel ho jouse chu tuni a hi kum 60 iman ni ahi. Athah beh a kingaidam tona ding. Kingaidam tona ding. Ipi hijongle kum 60 sunga iji chunga ilunghan thangtom, jat chom chom isei ho jong, ingaidam theilou jong, iteng le ngaidam nomlouna jong, ilungthim a aum ahile. Tuni kum 60 Pathen in dama eipui lhon le, abonchan kanu le kapan, hitia chu kum 60 nupa hinkho imanna ahi, kinah kibouna lungthim dou iji chunga aum kha le, tuni hi kum 60 channa Pathen in dama eipui, kingaidam nikho hi ahi tin jong, kanu le pa dingin kasei nom in ahi. Anina in, athumna a kasei nom chu ham ti, chakhon a khun, chakhon neo khat na hin tui isun a, hiche isun dimsetna tui chini ilha a lhum keiya ihal khu, bucket sunga ilhai lut kit na, bucket chu tui isun dimsetna idon a ahile, chakhon a chu lhum a lhum ahin, bucket na chu tui isun dim tin lhum talou ahi. Kapan a ngaidan thu sei din ikidei lai, chuteng le ikichen lai a chu, ikikangai a, kikingai jing. Ahivang kum 60 hung kichen lhonna ahi, ivetna ahile, kimkhat dinga chu kingailutna hi pung cheh, pung cheh hin kimkhat dinga kingailutna hi dai cheh, dai cheh jing ahi. Hijeh chun tunia kanu le kapa dinga tuni kum 60 imanna anniversary, wedding anniversary iman hi, eini a dinga kingailutna jong hitobanga chu ana dai cheh cheh maithei, ite lang hita. Ana lhasam cheh cheh maithei. Ahivang tuni anniversary iman kum 60 lhinna kichenna iman hi, tuna ikingailutna hi, hita chu akhan cheh cheh na ding, chuteng le alhum cheh cheh na ding joh a iman ahi ti chu, iman ding ahi ti chu, athumna in kaga seidoh nom in ahi. Alina a kaga seinom kit chu ham iti ahile, tuni ahin thil khu mihem hina dol a thil ho anian agim um thei in, thil le lo tamtah ahilou le kong le bel asei leu, kong le bel jong hi ichoh teng le thahset ahi. Ahivanga ahung sot, ahung sot teng le anian ji in, hicho chu angimna dinga chu not theng ngai kit. Kum 60 ahung kichenna lhon a hi, tuni kum 60 hung kichenna lhon a hi, hitobanga chu aphalou, ahoilou, adihlou hinkho a nupa kikah a um ahile, tuni anniversary iman nikho hi asop theng ni, asuh theng ni, thahbeh a, kapan jong midang dinga iji anungah laiya eija ahilouva, keija ding hita, idei tuntun a ihol tobang, chang teitei ding igotna thim ipe a, policy iphan a ipi kibol le kichang teitei ham ti a, hita chu lungthim in agen pon a chu tua jong hi, ite nunga hi, tua hi, ihinkho sunga ahoilou, aphalou khom jouse chu suhthengna neiya, tuna thahbeh a ngailutna luchi tu lut kitna nupa kikah a, kanu jong, kapa jong, hiche ngailutna chu thahbeh a isuhthah kit ding nikho jong chu ahi ti chu, alina a kaga seidoh nom chu ahin ahi. Abana kasei nom chu ahi. Tuni hin, eihon, nupa kingaitah kamcheng isei a, nupa kingaitah ho ivet le thangset set lou. Akihou dan ivet le, thi ding hile kei thi masang nge. Ahile, khat le, thi ding hile kei thi masang nge. Ahilou ahile, tia chu, nanop louva ahile, thakhat in thi hite, ahivangin thakhat na thi lou ahithei ding poi. Ahithei le vang kei thi masang nge ti chu nupa kingailu tah kihou lai. Nupa kimu tahtah ho chu kihou lai. Tichan pipi na tam ham ta kithi doh jing ta. Kiti kit. Hia chu tuni a hi, kanu le kapa dinga tilkhouna kasei nom chu, ite geiya ithi dia, imel hoi, ihat lai, ibol thei lai keuse a hi, ngailutna hi kingaicha ahipon, ihung teh a, ithah lhahsam a, chuteng le imel hoina ahung lhahsam a, ilungthim ahung thah lhahsam teng le, ngailutna hi kingai cheh cheh jo ahi. Hijeh chun hiche ngailutna hi nangni a dinga, avel a tuni anniversary manna hi kisukhatna, kisukthatna, ngailutna pun cheh cheh na ding joh a chu tuni hi iman ding ti pa chu angana a katem nom ahi. Ajona khat kasei nom chu ham ti. Eiho hi ikidei lai le, atahpa akinai thei chan a kijot ding. Ihithei a le kakitatu jap jap a jong kijot ding. Ti chu eiho ikidei lai u khan. Ihung kichen uva nupi a cha hin nei jou teng le, kol kijot iti banga hung ngah jong kingah talou. Kidalha gam ta, kidalha gam cheh a hinkho kimang. Tunia hi kanu le kapa dinga kasei nom hi. Teh jou nung teng le kimkhat nupa hi. Aji numei atuma luma, pasal atuma lum um ji ahi. A kei kasei nom chu tunia hi kanu le kapa dinga hi. Teh akin boi chet chot tong lai. Kingailu tah in, ithi tah a, jalkhun khat na jal thom jing dinga. Hita chu hinkho iman ding tunin kanu le kapa hi katem nom ahi. Chutile, kum 60 Pathen in eipui nau thangvah na keu hilou. Kum 60 Pathen in eipui nau chunga, eini a dinga thapeh a teh nung koi nunga kingailutna pun be na ding hi ding, chuteng le aga um ding, kingailutna jal a jong chu, ikingailut teng le, hita chu insunga jong kipana um a, ji chunga jong kipana um a, ihinkho jing a jong kipana um ahi ti chu, igel ta phatechan thodoh thei dinga gupna, kanu le kapan abol dinga katem nom ahi. Chaina kei in khat sei kate, YouTube kavet na. Nupa tehse sapte kamu. Ate, akum vang chu kahai ta. Ahile, hiche tehse pu chu, adih tah chu tuna pau jong ading thei pon. Hiche tehse pu chu lam ajot thei lou ta chu wheelchair tiu hama ko. Wheelchair na ko, ajinun ahin sot chu cha kitchen langa, ahin sot chu lupna langa ko, bedroom a, ahin sot na. Kavet na ahile, amu kha hon he jing in tin. Kavet na ahile, ajinu jong ate, ate chu. Ajinu jong ate, ate jing a. Ama ajipa ate, ate, ama ajinun lam ajot thei jeh chu ajipa chu wheelchair a ahin sot na. Hichu cha sana chu, laiya chu, ahin sot lunga, hicha chu, cha sem. Ha, cha sem dia. Cha chan la, ahin asem cha chan to ma, ajipa chu adonsah chu. Adonsah. Ha, te cha donsah chu ba, ahin. Ale sot. Kavet na ahile, tehse pi jong jen ngai ta, tehse pu jong jen ngai ta. Ahivang koimacha umlou va, amani teh nung koi nunga kingailu tah hinkho aman hon chu. Kavet na ahile, nu le pa tua deh deh a kum 70 chunglang nu te pa te hon, tunia hi ibol diu va kadei ahi. Hijeh chun kanu le kapa keuseh a dinga kasei ahipon. Tuna hi kum 70, 60 lang hung val teng le, ikijen to diu, ikingailu to diu, ikisesah to diu. Ti hon kithei chim, kimuda, jo asei banga lupna jong atum tuma lup ding ti kidei kita. Hilou ding, kinai cheh ding, kingailu cheh ding, kijen to a kisesah to ding. Ithi geiya, haitan geiya, ngailutna hinkho man ding pa hi. Tunia kum 60 eipuipa Pathen anga kipa thu sei kei hilou a. Ithi tah a sa kingailu tah, tuna kanu le pa hinkho man theina dingin, hiche hi hal del in del ute ti chu, kaga tilkhomna nom pen chu ahi min ahi. Bible chang khat la simin kating ting taona manpi tin. Chule hicheng jouse chunga chun ngailutna kivon un. Hichu kikankhomna chamkim pen ahi, Colossian bung 3 chang 10. Pathen in thutheng tah sim tah thah pen Pathen in. Hicheng jouse chunga chun ngailutna kivon un. Hichu kikankhomna chamkim pen chu ahi, ati tunia. Nu le pa dinga, hichu chu. Eiho a dinga, kingailutna hi, ijakai chamkimna le, eikankhom pa hin, hijeh chun nupa kikah, kivon dinga pha pen chu. Hiche kingailutna chu. Ithi tah a kivon ahi, ti. Nu le pa dinga tilkhomna kasei hin, mi mina seikhel seival aum le kingaidam ute. Mavang tunia nu le pau kum 60 damsel a kichenna mun chunga Pathen thangvahpehna vangthongpehna nei diu ahin. Pathen henga vangthongpehna ineina diuva nahon jong nei kithopi uvin lang. Hichun Pakai maicham ibel diu jeh in khatvei Pakai ngailutna jal le hung ding kit ute. Pathen lekhabu theng in simin kating. Tunia kanu le kapan jong keini a ding ahi tia nana kilah lam ding ahi. Philippi bung 4 chang 19 simin kating, Minbu bung 6 chang 26 apat 20. Nangni Pathen thu theng dingin in simin kating. Chule ka Pathen loupina in Christa Jesu a ahao dungjuiyin nangaichat jouse pebukim nante. Pakaiyin nangni phattheina boh lhon hen, naching jing ding. Pakaiyin nachung lhona amai vahsal vah jing hen lang, nalungset jing lhon hen. Pakaiyin nachungchang lhon hung gel jing hen lang, hitichun nangni chamna nape jing lhon hen. Pathen in thutheng tah simdoh, athah ven tunia nu ipa a ding athah ven phatthei boh lhon lang. Tuni nikho a insung mite hon Nu le pa kum 60 kichenna ahung lhinna chunga Pathen thangvah pehna. Pakaiyin hichan chan apuina chunga kipa thu isei nau. Mabana jong mipi mipu a hiche insunga aum lhon a, Pathen phattheibohna chonna damtheina jong anei thei lhonna dinga, hiche maicham dangka hin sei khom u ahi. Amani a dinga kingailut bena le kilungset tona le, chuteng le hitobanga chu insunga vang le hamphat channa amani chan dingin hiche maicham hi. Pakai lhacha Reverend Thangpin Kaithang Kai keiman kalah in, kum 60 Pathen in eihin pui galkai nau chunga kipa thu lhutna Pathen thangvahna. Vana vang le hamphatna chan thei lhonna dinga hiche maicham Pakai angsunga gimnam tuitah lhonna. Hita chu hiche leiset hinkho jong vang le hamphat chan thei lhonna dingin hiche maicham le nu le pau hi Pa Pathen khut a lhan kani ahi. Pathen loupina chang ding. Ibonchan taona neipeh utin, amani jong kitao lhon intin, Pathen thangvahna neipeh keiman ajona hin lang. Tao. Keiho jouse, kahinnau, kadamnau, kapau, ka Pathen. Hepa, nangin nalungsetna neichan. Achesa kum ko, kum 60 masang a chan. Hitichun Pakai nangman kanu le kapau hi, nangman phattheina naboh. Nakhachang u, nabina ana tou ding. Nangman phattheina naboh. Hitichun Pakai navangbohna jal in, kikim teng in Hepa. Tuni nakichenna kum 60 alhing tai. Tua chate jong tamtah namin napeh. Amani jong namin napeh. Napui ding. Kum 60 kichenna kum 60 alhing tai. Hichan gei hin pui chu nangman napeh. Ti gei gei kakipah. Ka Pathen, ka Pathen, Hepa. Tuni hin Hepa, kanu le kapa te, nangma phatna agel. Atu achate ho hung kihou to. Kanu le kapan kum 60 dama nupa hinkho aman lhon hi. Pakai, kei jouse. Atute ho chu kamu thei na. Hung kihou to thei ba. Tunin Pathen hiche insunga, hita chun kapau, kanu napuina, hiti chun kum 60 dama napui hi. Tuni, nangma angsunga kipa thu kasei ding kapoi. Hita chu Pakai hinkho na kimu kit thei ding le. Kabana vang thu pe kit thei ding le. Chuteng le naphatna ho achesa kum 60 sunga gel to, nangma thangvah. Amani jong damsel a, kanu jong hung ding thei a, kapa jong hung ding thei a. Mipa, mipa nangma nei, nangma nei. Hichan gei kum pui a, kum 60, kum 60 gei kum pui a. Nangma nei hi, ti kahet chen kakipah, kakipah. Pakai. Hiche kum kilungset tona le kihepina le kihetthem tona jong anei jing thei lhonna dingin, nangman athah pen phattheiboh dingin ti jong nahin kataovin ahi. Tuni nikhon Pakai, hiti chun kum 60 mi tamtah ahinkho jeng jong lhung jou. Amani vang Pakai nang tenga tuni ahung toudoh lhon. Kum 60 damsel a nangman napui a, kichenna hinkho kum 60 napui lhon a. Tu jong amu lhon a, chate jong kikim tela tuna khop khom lhon a. Ka Pathen in hichan chan eipui tai. Insunga thangvahna maicham sem ute. Nu le pa, pi le pu, u le nao le nalhachate ho hin kou khom uva. Tuni dan phat tah amani chunga kum 60 phattheina boh chunga kipa thu lhut thei ding le, mabana kanu kapi uva insunga minu mipa, mipi mipu a aum jing thei lhonna dinga, nangin pha nasah le damna anei jing thei lhonna dinga tunia namaicham ahin sem u ahi. Pakai, gan thisan suah sahoi kikoi hihen lang. Dangka kahin sei khom ho jouse hijongle, aboncha kanu le kapau kum 60 dama napuina chunga kakipa nau chamkimna, nangma angsunga kipa thuseina, namin thangvah. Mabana jong kingailut a nupa hinkho aman jing thei nang le, damtheina phattheina chan thei nang le, maicham asem. Nangma angsunga gimnam tuitah a hung lhun a, kanu le kapau a dinga vang le hamphat channa hi kit thei ning phattheiboh ding tia. Hiche maicham le kanu le kapau nangma khut a hin lhan. Hichan gei neipui nau chunga kipa thu seijin, mabana hinkho lhonna dingin napanpina ngeh peh. Eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kathum khom ahi. Amen. Kipa umin, Pathen in itaonau asangin, Thempupa a konin, pi le pu, insung mite vang le hamchan theina dingin, kin loupi tah eineipeh nau chunga, thempupa chunga kipa thu isei kit uvin. Tua hi ahile, pute phat hung hi ding ahin. Hiche pute phat na hi, ahoulim dinga lom ho pute ho, ihoulim ta diuvin phat kahin pe tan ahi. Phat pha le phat hoi eipeh uva, Pa Pathen thangvah in. Tuni pute phat kaga ti le, tabang kin loupi iga man nauva pute, iti dan a pute kahiu ham ti neocha khat ga sei leng. Kei hi chapang hijongle pute u dol a chu, kei kapa ani ti di dan tin, ani numei ni ana um in, numei ni lah Lenjonu chate ahi. Tuhin kaniu chate hi, tuhin khatcha hi adam a um tapon. Adam ahi tua inite niu. Ama seh seh hi adam ahin. Tu chunga tabang kin ga nei ding hon, ahin sei in. Kaga gel a hile, kipa um kasah in, kidang um kasah in, chule hung lou ding chu pute hina, hung lou ding chu kaga gel a hile, themmo kakisa val jing. Ho ta jeh a chu kahin del tho jing, tu jingkah a keiho hi Nagaland a Ghaspani mun, nangho lang in a Ghaspani nati uvin. Keiho hi Ghaspani mun a um kahi. Aputeu ga ti ding tan, kei ju lah a, aputeu lah a hi, achateu alen pen kei kahi. Chule Ghaspani a khun kei kapa neo te ni toh ka um uvin. Aloinu le achapa te le kaloinu toh kahung uvin. Ga kisei le pute hina dol in tua adam nalai cheng keiho hi akhai lam bou kahi u ta. Tehse ho jong abei gam tan, chule pate dol a, kei pa hin, anoiya pa hin, kapate hi pasal gup aum uvin. Li hi adam nalai uvin. Amaho cheng hin kingailutna thusim ho hi kei sangin sei le, sei them jo diu, chule pute le tute kikah thu ho ahet jo diu hin. Ahinla ipi chu tile, pute hina a, tuni phat na vangpha kakisahna khat chu, hitobang tuten, koima pouvin jong mu, pastor pan jong ga sei tan, koima pouvin jong mu kha lou, kum 50 gei mang a vang chun um intin. Ken jong Nagaland lang ahin kum 50 gei mang a jong chu khat le ni chu um in, ahinla kum 60 kiti hi koima pouvin aman lou hin, amani deh deh hi vangpha kasei, Pathen kathangvah in ahi. Chule keiho pute hi, aputeu hi kalhasam uvin. Amaho hin kakingailut dan u hi, eingailut dan u pute hina dol a, eikhohsah dan u, kin khat anei uva hijongle, eisumil le helou a, kin le dong ima jouse a, eihaimil kha lou ahin. Ahinla keiho kahung lha jou ji pon. Tu chung jeng a jong hi, dam mong ngen ahiuvin kapate ho. Kei jong Pathen lungset in tu kah lah hi, tu masang chun kakijen jen in, kahung thei lou ding tam kati lou. Ahinla khohmah in kakigel khoh in, Pathen in damna pha eipeh uva, kahung kalson a, iga kimuto thei u le Pathen kathangvah in ahi. Chule ga sei ding khat chun pute hina dol a hin, ka ukengte ucha ho dinga chu aputeu chu hijongle, amaho pute chu achom ahitan, apa pute joh kahi uvin. Ka u Thangsat te ucha ho hin, amaho hin, ating le gel lang lang kani neo, aneo nu jong aum in. Katuteu hin, eingailut dan dan u hi, eikhohsah dan dan u hi. Generation khat chi ahitan, ahivanga, tu khang a dinga ka ukengte ho chan gei jong hin eingailut dan u hi, eisumil kha lou ahin. Ga gel a le pute hina a kalhahsam nau, kalhinlel nau um a jongle tute chengsen neingaidam diu ahin. Kamitmo nau hi tampi um in, iga gel a le kiphat lam jong um kasah in. Ahin tuni a, kei sangin kapate ho, neo lang hijongle, hung hen lang houlimna hi mang leu, tilkhouna thu jong tampi asei thei diu ahin. Chule insung kikah a kingailutna thu ho, kei sanga ngei tahtah kingailutna ho, thusim ho ahet joh diu ahin, aseidoh thei diu ahin. Hinla pute hina dol a, molmo tah hijongle, phat mun chu kaga lu hin. Ipi hile, kanu neo, ateng le kaloinu toh kahung in, insunga katuten kin khat ga nei uva, ajeh chu khang chi khang dola hin ga tel amani, nisa lhum le langsang ahitan. Hichun insunga aga mang thei lou ding tia chu, apu teu cha lah a, alen pen kahina dola chu kei insunga kona dingin katute uvin ahet jing theina diuva tia bel khat aga mang thei lou dingin in ngah ding ti khat chu kahin tuh in, chule kanu tenin, kanu le kaloilun hung pe hon hen lang. Keima phat manpu te hin dola kasei ding tampi jong kasei lou um ding hin, ipi hijongle ban kingailut nau tu bana jong, ichi jom peh diuva tute henga kangeh ahi, keima phat man chan chu tante, kipa. Keima phat man chan chu tante, kakipah e. Amasa penpen in tunia damna eipeu pa Pathen kahin thangvah in, thudang kasei masangin, eiho hi, Kuki chate hi, ichonna khenna lungjui uvin, mun khat khat hin pute kiti le, anoh pha chet chet tabang khat um jin. Hichu abona chu pute mun ni a, mun thum a um in na. Hijongle tua hung ding masate chu tunia dinga chu, in neipa na pute dihtah ahi. Acha dihtah ahi, aphanai. Ahinla, tunia, hilai muna keiho kahung din lou nau hi, hiche in neinu, kaninu jal a hi keiho jong chu, achate ho dinga pute kahi kit uvin na. Hilai hi, koi tabang chun, ani gel khel mu a, ani gel khel pou tin, ngailutna jal a tin, ilau te kati ahi. Kipa min. 1962 a, kani le kagang ana kichen hi. Tuni chan geiya hi damna hin pupa Pathen kahin thangvah in, chule kagel jeh le kalung jong kidang in. Injon kagang pan asin, keini nakichen lai khang a hi, koima, chulai phat na kakichen hon thusim he ding um taponte tin. Kei vang chun kahe in. Ahinla, kagel le kalung jong hel jin na, kalung jong sei jin, kalung jong kidang jin e. Ahi chu seina lou le mi tamtah umlou ahitah jeh chun kalung jong kidang jin e. Tunin, hiche insunga cha, tute a dinga pute kahi jeh uvin. Keiho tunia hilai muna ding dinga ahi chet chu ahile, kani dinga apenpi mong mong anaopa chu vangset umtah in ningkum sung chun ahinkho ana lim tan. Ama chapa khat chu aumin, aja hung ding talou, noja. Ama chu ahungin, ahivangin, chule kani dinga chu anaote titi jongle, anaote Vatinthang jong aumin, chukit le adang dang jong aum sao sao in. Ading ding chu aum in. Ahinla kei chu kani a dinga insung mi lah a mi upa kahi jeh chun, nang ahenpen nahi jeh in nangin khat chu hung ding masa phot natiu le, kahung ding ahi. Hijeh chun tuni hin, kipa nikho ahi jeh in numei chapang phabep phabep jong kahung uvin. Chukit le, tuna kahung nauva hung jao tha chu, kani Lhailhing min punu, Hoipi nahung ding talou. Hoipi, ama khu kani min put keiho pha cheng ahi na. Kani min alah u hi ama khu, Lhingtinhoi. Lhingtinhoi ahi ama hi na. Lhingtinhoi ahi ama khu, ahoi ahoi ahi. Te kani min pu ahi o, chu chu, ama toh kahung kilhon jeh uva chu kahin phondoh ahi. Chubana chun, tuni hin, Ajou teng le phat kichai lam le thilpeh nei ding ho jong ana kiging lang, eiho pute lang ho, nupate lang kiti le, nangho chu thilpeh nei ding ho ana kiging lang, achaina lam le chu nabol u hitin. Tunia tute hi ken jong nalim jong kaha hesoh pon, ajeh chu mun chom chom a mi jeh uvin, chule Christian sakho uva jong hin, pa denomination chom chom mi jeh uvin, ken jong kaha hetchen pon, ikiha vop khom na kihe hin na. Tuhin ikivop loikhom na chom chom a jeh in jong kaha hetchen pon, nangho neiha het pon nati. Kei chu tuta khuli mam kahi. An keiho kani insunga dinga hi, kei chu mi upa kahin, hijeh a chu mun khat khat na hi kei hi amopa kapan jiji ahin. Ache chu tute hon eina he uvin lang. Hitabang chun hinkho kiti hi Sam Bible chu vet nai le. Mi jouse hinkho hi kum 60, kum 70. Leng David chun, adam thei tah kum 80. Tunin, kani le kagang hi, kihetchen mong hijongle kum 90 le kum 80 kikah mi ahi hon ati hi, alhangpin sei jeng ute kati ahi. Atarik chet kihe hijongle, kum 90 ahilou le kum 80 teni kikah um hon e. Ajeh chu ei jong chapang cha a kihi nalai amani hi kicheng ahi hon e. Kei jong kum 76 kahi tai tukum hi. Akhutia hile, amani hi kum 80 le kum 90, hiche vel a chun um hon e. Pathen phattheiboh ichan nau thu, Pathen thangvah in man lang. Ken jong kum 2019 a chu Golden Jubilee kana na hon ahin keini. Hima chun kani le kagang hi hung hon lou da kani gel kangaito dan chu. Hoi ang ba do diu hon talou dam ta kani gel le. Kipah tah in ahung hon e. Ima kapeh jou a, ima kanei jou lou vang chun. Kan kipapi le jeng hon tuna keini jong. Thil dang dang boina um jong kan dalhah hon a. Keini jong kahung hon a. Kanaote ho, dang dang Jalbung a um ho. Keiho Khulim a um ho, ta chu kahung khom u ahi. Amani le insung mite ngailutna jal a, tute ngailutna jal a. Injon kagang in thusim asei chu, kei jong kum 14 kum 5 vel kahi lai ti amani kichen. Ahinla, aning a kah chu kihetchen hijongle, kalung ase lheh jeng kei jong kagel le. Kagang hi Bible chu kana le, nanu napa jabol naphatthei a leiset chunga nahinkho sotna ding. Tuna hinkho sot hi ipi hintam. Ahung kikhom jousen ken kasei nom khat chu. Nanu napa jabol naphatthei a leiset chunga nahinkho sotna ding ti khu. Amani chunga hin aum e tia ken kalah ahi. Ipi jeh ham kagang hi kahet khel lou le, keiho neo lai ama sepai ahin. Chulai lang chu, chulai a sepai chu angai a kingaisang ahi. Sepai khat chuti jong a le, sap hung doh kibahsah jing na. Sepai khat toh, ini nu kidei jong chu, apa kipah ahi chu, tah vase a chu. Adei cha hong chu, amin kisel keu kahe na. Ahivang chun, kisei da tau te chu. Mi a, achate naote um mai thei kisei da tau. Hitabang chu hin, keiho chu, kagang langa hi kapen u ahi ti, aneo ho chu kipang ahi. Sepai toh kichen le, kipah ahi, ta kiti ahi na. Chun sepai ahung le chun mi kisem theng theng sel a, akeng chu mi jong hi mi lim kimu le va no sepai ho chu. Athinglhang min a na chu gollhang kakisem hoi le tiang le, nen le lu nai pi ha. Apet but meikhu kai jing tabang ahi. Hia chu kagang pa hi, ken kan het dan in, thusei behseh a kan het lou, tunia thusei chu kavet le. Evangelist a men thei kati. Thusei a kan het lou ma hi, mo phat a pha na. Chuti phat jeng hi kagang hi. Lungset um jeng chuti phat jeng. Koima cha toh kina khai chu kaja lou. Ala kani nu hi chuti ki, kani nu nga ham lou. A boarding het chuti kibol bol. Mi na hou le hou, ma cha hou na. Ani ka tu jong vele chuti lai ding. Ka peng leu lou tin nupi dang ho bangin koi toh ka kisam lui lui lou ding ahi. Ahin dan a kahet na. Ka dei a pet a kan het ma jong hi thu tam sei lou na. Hita chu hinkho mang. Amani kichen hi asei na lou le. Kagang pa le thipi kigo hi na ma va chu. Akicheng na kilom tah hon chu na. Alunggel hon kibang ahi. Pathen in amani hi agomto chen e kati. Kan kipapi lheh jeng uvin. Tunin napute hina an keihon jong thupi tah in kahung vaikon diu poi. Tute ho, nanu le napa Pathen phatthei bohna ho, Pathen phatthei nabohna jal uva, numei gup le pasal ni Pathen in gou dinga napeh u hi, nanu napa nalungset nau hi nahon nahinkho sotna le hi tin tunin kasei doh nom in ahi. Amani jong anu le pa thu angai a, Pathen phatthei boh a tuni geiya nanu napa hi kum 90 chan chan hunga um thei le nahon jong, nanu napa najabol a tunia hi, amani hi tua sanga nan jen na diu kum le lai hung sot nalai ding ahi. Amaho chunga phatthei nachan na diu pa hi, phat hi tampi um nalai hi. Nabol khel u le navangset le thei u lampi um nalai hi. Hichun tute ho hin, nu le pa hi tuna pet na jong, hinkho lim chan gei hon a pan nalah diuvin, Pakai min tin nakan in, chukit le, iti ma bang uvin, leiset hinkho kiti hi, eihon eima a dan in kigel in, Pathen a la ahi lam in kihei ji pon, tunin vang thah ben, eihon jong pan la phau te ti hi, ikitem nau ahin, ajou teng le, tute hon jong, hilanga kapute ho, chite ho hi, nati na diuva chu, ngailut jal a hung kalsong kahiuvin, tun amasapen in kanu vin, pon neocha hi jong le hin chon lang, neh ni le gam hi hung silpeh in lang, chuteng le adang dang hon jong hung silpeh in tin, kanaopa Tinthang in jong asei nom um le in jou le, keiho le keiho phat hung kipen chang khat chang ni, sot vang sot behseh louvin, isei nom le isei thei ti chu kan sei doh nom ahi. Heni le he hung ding hon le lang. One, two, three, one, two, lang, lang, lang. Tuna dang dang ho jong hung, aban ban hung kita vo. Ka kipah in hi kilung chomcha khat a ka pi le ka pu ngailutna thilpeh ka nei nom jeh a ka hung ding in. Thilpeh jeng in. Tua kisil hon hi kati a pu in nana silpeh teitei ding tia hin thukham jeh a kasilpeh hon hi. Tua hi ken kapi pon ve khat hin chen peh katin kapu jong pon sil khat hin silpeh kit ing kati. Ei sei ding behseh jong chu um tapon, ka u Houlim tai. Pathen damna eipen. Tu masang, tu kum sunga hin, tuni kahung dindoh hi kei hi thum vei channa kahi tai. Chin sunga program um jouse ahi, mi pu a kadin ahi. Tuni kiumkhom hijongle, Puli ma um ahin ka u hi. Ako hon ding ham, ako hon lou ding ham ti chu kalung adong in. Ahile kei sanga ni masa hon in, hoiche chu hijongle, pute cheh chu kahi ve. Keiho didi dinga hi, ka setting lhunna hi kit nalai ahi. Ka upa u ahi. Hijeh chun ama phat kan pe hin, kidingdoh hijongle khoh lou ahitai. Hijongle kipana jal a chu kahung dingdoh ahin, kei hin kilhonpi Galbung a nute ho ti ding mai in tin, ka jite ho hin. He ni le he gang thil na pe ding ho chu phat kan pe uve. Houlim nom chang khat chang ni sei nom nom jongle hung uvin lang nang mun ahin. Phat hung kilah leu chun phante. Chang khat chang ni ga sei lang. Tuni hin ka ngaito le kipa thu jong sei ding tah tah ka geldoh na hi vang ka hin sei talou ding ahi. Ka ngaito na hi le Pathen mi lungsetna kidang tah i chang uvin tunin. Hitabang phat loupi tah le phat hoi tah hinkho damna eipeu pa Pathen ka thangvah na hi. Hijeh chun ka ni le ka gang jong hi kum 60. Asei mason in sei soh kei tauvin kum 60 chan chan Pathen in ani hon a dam a koi ho hi loupi ka sa in. Hijeh chun thupi mama jeng, kipa mama jeng in. Keiho Galbung a ka ni nungsang te dingin jong ga ti le. Ka ni u le ka gang u hi amani bouseh hi dam in aum tan. Hijeh chun ka ngailu mama uvin. Ka kipah mama uve ti chu ka hin sei nom ahi. Sei ding tamtam jong hin sei tapong ting kipa velsahna in ponsil le ponve neocha cha ka hin gon uvin ngailut jal chun. Ahung jou seng uvin lim ga kila khom u ti chu cha thupi pen hi kei sei nom hi chan che tante. Ka ni le ka gang u. One, lang ta. One, two, three, one, two. Chi lang he, lang he. Lang, lang, lang ta. One, two, three. One lang he. Hichan chu hitante, keiho pa. Kipa ume, pa pute, chate pute ho hin kiphon uva. Ahi ding lom tah hin sei jiuvin, nabonchau chunga kipa thu kahin sei in. Tua ahile insung mite phat hung ding ahin, insung mite hi A B kikoi in. Hichun, insung mite tuhin phat kahin pe tan ahi. Ka leo boi ding ahin. Ti a chun ga ma ding in ka tin. Insung mi dang dang hon jong phat lu jong le. Kei nung tin le hin lu tau in tin. Tunin tabang chan pha ei chansah uva. Masapen in Pathen ka thangvah in. Chuteng le nanu channa in. Tingthen pupa hin, chuteng le koi lamkai ho hin. Ngailutna, sopi u le nao, pi le pu, nu le pa, kikou ho chunga. Amasapen tah in tabanga kahin kou jeh uvin nangho jong. Kin jem hoi dan hung kalson soh kei jeh uvin. Nachung uva kipa thu kahin sei masa in ahi. Ka pan jong tamtah seitan. Kei hi tamtah jong chu ga sei ding jong chu um thou e. Sei nom le, hijong le. Achom lam tah chu kahin lah nom ahin, ka pute ho, nao le nao ho hi, ache kah uvin ti chu kei kahung din masat hin, ipi le, Tuchung kin kibol hi kaga ngaito na hile, kin bol jong chu ahah lheh jengin, kin chunga dinga alou thei louva kin kibol ahi. Ahile, tuchunga kin pa hi iga gel a ahile, kanu le kapa kichenna kum 50 alhinna chu ana kihe hen lang hile, Jubilee chu ga man ding chu ahi. Ahivang chun, phat chu ahung kitol tol a ahile kum 60 lhinna chu, keihon certificate jong khu mal jeh u ahin, vetna jong chu kaha nei behseh lou u ahin. Google hin khat chu ana vet vet le ahin hetdoh ahin. Inei tuni kin u jong hi chate tute jeh a hi anikho chet chu hilou kha ahitan. Anikho chet chu hi ahile, August tarik 1 khu ahi. Tute ho, chate ho, naote ho hi school chuti ahi pet tau, aga ahile. Chuchu ngadoh thei kit lou diu jeh a chu amaho jong akin nom jeh uva chun, aphat hi kihin vo nai ahin. Pathen in itaonau sangin, tute ho jong ahung un taona eimanpeh un ahile. Nikho hi tulai hi, chulai tah hi ding ahin, ahivangin nisa chu thoh lel lheh jeng uvin. Go chu hen lang le tou thei lou ding hin sa lheh jong le. Hitabanga Pathen in itaonau sana, nisa lah jong le tou thei u hi. Pathen kathangvah lheh jengin, thil hin kigona pat chun, tohkhoh lai, thangkhoh lai, chuteng le gojuh lai hin iti kibol lhah dem ti jong chu ana kigel lai. Chudungjui chun Pathen henga kitaovin, Pathen in hitabang chanpha eichansah jeh uvin, Pathen chunga ama jal le Pathen thangvahna sangpen chu kahin pe kit in. Ipi jongle, kin chu ahung kigongin, ahin kapa hi, ama hin kin chu achama hi, gonsah lou thima hi kaga gel uva, kana gonsah u ahi. Ana gonna ahile, ipi chan chop pha ham jong kihelou. Dong jong kidong lou. Hiti chu ana kigot le, la hi ana sem nom jeh chun la hi ahin bol a ahile, ahung nangkang le lu. Ahung nangkang le lu pet na chun kahin hedoh tau. Chupet chun, atunu jong aga khum a ahile adei tapon, adei lou pet chun ken jong, athil gon dan u chu, hiti ti hi ahitan, hiti hi ding ahi ti chu hin sei u hen lang le, ken jong tulai a la kikhumna angeina chu kihe tho ahin, iga khum lou vang. Sum tam lut hen lang, lhom lut jong le, la khat cha khat ni jong le, genthei tah a che ding hi jong le, ta chu aga khum ding chu ahi. Ahivang chun sum chu lhom lut dinga chu angaito le double che ahin. Che a chu asanu jong kiphalam, abolsah pa jong kiphalam, kiha oimo jong le chun kanna umlou. Vel ni vel thum Chongboi toh hung phet nung ken jong, hiti ding ahin, khati ding ahin, cha nache diu sum lut jong le, hoitah a nabol lhah diu ahi ti chu kasei pet chun amahon jong, Lamka langa chu che uva, ngaithei ham, ngaimo ham chu kahepon asa lha tauvin. Hiche chu ahin, ala sim ta chu hung kipan ahin. Ahile aban ban chun ahung che kit in ahile, thil peh ding, thil khen ding, thil choi ding chu ahin gon kit le, mi deilou ham ti chu, eigel lou lang lang chu ahung chu kit in. Nel jong kiha nel nom lou, iha nel le lunghang kit in. Ahivang chun kagonsah sah u le, ajona langa chun ahin dei kit tapon. Ahin deilou phat na chun keihon kahin gonpeh kit uvin, hitia chu hung che che ahin, ama hi thu chu asei a, ahile, nuijat jatna jong chun tamtah chu asei dan, ahivang chun thil khat neocha khat jong chu thupi tah a gel, thupi tah a gel jong chu, abol teng le ana lhasam kha kit ti chu ahi. Hitabang chu ahi jeh chun keihon jong, ipi le, chun le pai hen lang, ipi hen lang, thalang jung lang jong le, imat sot lou a, imat pan lou le chun alhin lou ding chu kihe mama jeng ti chun keini jong, Ong man lel i kihin lou ma toh i toh hi jeh chun, ahivang chun hapta khat sunga chu pei a ta kipei ahi. Ahile, chan hi ipi pha thei uvin, chuho jong ka ngaito a, ahile, sopi ho in jong ahin gel khoh uvin, hitia chu pi ten jong ahin gel khoh uvin, hoilang hoilang a ahin. Tuni hin ka ga ngaito a, ahile, Geljang langa ho vang ka mu pon. Chuteng le, ga kisei le, sopi hi, Paochanglui te hi ga kisei hen lang, tum le chi khat hi. Ka upa teu, ka lulung pu teu ahin, keiho ka hi uvin chuteng le, Sathaolin te ahin, keiho Lonjang pu te chu ka hi uvin ahin. Ka um kham kham jong hi, tuni a jong ka ga gel a ahile, ka nu le ka pa bou hi, keiho insunga dinga adam kim ahi tan. Hoitah a hin gel nat diu ham ti chu phone na kibol a kikou ahi. Amaho insung miho sangin, sopi u le nao dang dang ho chun hin gel nau ka vet na ahile, keiho insung hi, titi dam, mi lah a jong chu asei nom jong chu um deh pon. Akikhohsah to lou lheh lheh khat hon ka ga mu nop mo chu ka sa lheh jeng in. Ipi le, amahon jong, jou teng le, nung gel gel leu, kisih jong kisih mai thei um tin tuni, hung lha lou ho hi ka gel a ahile, atahbeh in, keiho insunga dinga hi, ka nu le ka pa le, ka pa hen Khuang teni bou, insunga kima dam tabang chu ahi. Amaho hin agel thupi behseh pouvin, ken ka gel a ahile, kichen kum jeng jong pastor pa sei banga kum 60 lhinna keimang thei a, hinkho damna eipe pa Pathen chu, thangvah lou thei ahipon, iti kipa da ham ti chu agel khoh angai in, hijeh hin agel khoh lou hi vam ahi ti ham chu ka hetapon. Ahung lou ho chu la ahung lou ahitan, ahung hon, ka thusei a kona hi insung jong, kitilkhou a khantou diu hi. Hijeh a ka deisah jeh a kahin sei ahi. Hijeh chun Bible in, loupina lallukhuh apeh, peh dinga, san dinga asei khu ipi ham ti ahile, lukan geiya damthei pa, hinsot pa chu aloupina iluchang uva avom hung ma hin akang geiya hingthei pa chu mi loupi ahi ti chu ahi. Hijeh chun ka pu Paokai in, apa tehse athi a chun khatvei ahoulim kai a, eihon tehse lang ho hi ijeh seh poi. Athi jongle chi tehse, ahin jongle chi tehse ti. Ahivangin aman aga sei khat, miching khat na asei chu kaga ngaito a, koi tabang chu mihem ma hing tapou chu thina ahung chan tengle tehse jong chu aumna mun chu ahong ahi, kaga ngaito a. Kapa athi hi atouna mun le alupna mun hong deh ahitan. Chu kaga gel a ahile ati ahi. Chuin hin kangaito a ahile, inu ipa adam hi tu geiya, tu le chate jong, keiho jong tamma kaum ho kangaito le ken jong Pathen loupina hin Pathen kathangvah in, amani jong tabanga, kapa jong hi, pastor pa koma jong, kasei ke, adammo dan dan hi, tabanga chu dammo tah hinkho aman hin, neocha khat hi a, Khosa toh phai a kaumpi hon ho jong kaga gel dan hile, chan gei hing dinga hi kangaito lou hin, chan gei ahin ahile, ana dam thei hen lang le, kum 100 beh val beh hing dam ding ahi ti hi kakinepna ahi. Tun jong Pathen atahsan a Pathen ajabol jeh in, ama jong nu le pa angailu jeh a tahi hinkho sotna ahi ti pa hi Bible a jong imu uvin. Chuin hi amani jong, kanu ahin, asopi ho sese jong eidalha, dalha tauvin. Kapa jong ti chu ahin, kapa Len jong eidalha uvin, adang asopi, apenpi mong hi jongle, amaho ta chu kim gam lou ahitan, ti ho kangaito le, Pathen in tabang chanpha eichan hi ahin gel tatuh in ken jong, bol louvin akhoi ati chu ahin, nei le neilou tu ahipon, hijeh a chu tabang kin hi kin tongdoh ahin, hichun kakipah in, kipa thusei ding chu um nan tin, kei hi mipi lah a jong katou a, mi thusei jong kangai a, kangai mong in, nei ve leu chun dingdoh loi loi, chedoh loi loi, nei ti ding in. Kahina hi gasei ding a chun, chule khat na hin kahi. Chulanga thilbol ho jong khu ichan pha uva, ipi ham, iti ding hinam, ipi ding ham ti jong. Insung hi vanga chu, tu ibe ngan si vanga chu. Chan gei jong chu kakitong kha, kakihou lou a ti chu hijing. Langa hi tou jong le mi thusei kingai, lang jong khu itabang thusim pha dang kiti. Tia chu katou man lou in, nei ve leu chun. Chong khu chom le, chom le, nei ti ding hin. Tabang in kumang chu kahin. Tia chun toh toh lang jong, det chetna toh ding, chetna toh ding ti, sei jong le, ti chu kahi jeh chun kei, nei ve leu chun, tham khat, in thupi ho a, ajao jong le, ti khun um e ti ve, ti chu kahin seidoh ahi. Ipi ti jong le tunin, kapa teni ana gom pa jong chu amou te bou adam tan, achate tola, achate jong chu ana um gam tapon, kapan jong gasei na. Ipi le tunin hitabang kin loupi tah ibol nau chun ahin, keihon jong kapa teni kichen pumkal 60 channa iman nau chun ahin, melchihna ding, hetchingna dinga chu thilpeh kahin peh nom jing u ahin. Hijeh chun ken hin bol ding katin, hung tam lheh thim intin, amasa in, hung kitol tol intin chuteng le, amin sesel ho, hon ho a chu kahin chai ding ahin. Ipi le ken, hin boldoh in katin, keima phat chu hin chaisah in katin. Ipi le, tuna kin bolna uva peh dinga, peh dinga, thil hi uva kahin gel u, thilpeh ho hi, amasa penpen in, amaho hin, houbung lang a peh ding pa hi, ana jih masa pen in ken, akhatna ahin, tuni kin thempu a eipanpi uva, Pastor pa hi ka, phat seh le, pon ham, sum ham a chun akipeh. Ahin tu chung pa hin kum 60 lhinna geldoh jingna dingin, amang thei lou dingin katiuvin kihon, bel sa khat kahin peh nom uvin ti ama masapen in hin kisa pa um te. Abanin, houbung kaga gel in ken, deacon board ho sese hi, tuna hi kou kim teitei ding, kati a kagel le, kei gel sanga chun amahon, tilam joh phante nati jeh u chun, houbung a dinga joh, melchihna a, hetjingna a koi dingin atiu. Belsa len khat ni houbung mina dingin ahin gong uvin. Secretary pan hung lahpeh leu pa ni te. Tun abanin, kapa teni ana gom hi, hiva chun amin asei in Pastor Thongkholon ahi, ama hi, nute ho, alen lang hin doh thei pon, aneo lang ahin, jou teng aman jong phat chomcha chu va ngaichat in, jou teng lou conduct pan hin pinan tin ama hung hin lang ni kilah pan tin. Abanin, tuni vahchoina la isah piuva. Tuni Grace hi, la jong hi phat sea asah sah uvin tuni apun ala bol ahin sah kit in. Tuni program a jong, tabanga chu pa thanung tah jaopi uva. Ama dih dih jong, kiphat lam sum jong chu hinan tin apun jong ahin sei in hitabang chun, Lamka lang jenga jong, ateh pu hin, teh pi hin, amaho cheuva boi le hela, tabanga chu la jong aga khum kit u ahin, amaho chunga jong atum betna kipa thu sei tavom in, melchihna dingin belsa khat la pa ti tu. Chilang, chilang. Ning la chi chi hi a chun sot le yin. Kei sei sao ta no yin kila. Pi le, abanin. Abanin. Ka pa pute a hin hung chu tin. Pa pute lang hin, ka pu Thangkho hi, achapa jou a hou chu hin Pu Thangminlen. Kei, iti sanga chun, neo vel vel a hin jong le, pute dol hi chun Pu Thangminlen. Ama jong hung hen lang. Chun kisan na phan te. Abanin, le cha um lou jin, loi nung le phan te. Kati, oya mata. Ai, pi le, pute chu tam le jong le, ahung hung chu vangpha, ahung lou lou chu vangse. Ahung lou ho chu, kan don lou ahitan. Ahung hung ho chu kan pe u hin tun abanin, Gelbung langa ho, sei kit in kati. Ka pu jang le phan te. Jang ta. Ana va mang kit na ta. Ajong kino in, hithei chan hung kino le pu phan te. Abanin Pu Tinthang hung pai pai. Abanin Pu Chonlet. Ka pute Nagaland a kasei te bang bang chu hin. Ipi le. Ahung hung chu vangpha, ahung lou lou chu vangse chu hi jeng ve amaho. Ahung hung chu kichol a, ahung lou lou kipe lou ahin tua hi. Kan chop, kan chop. Tua hi, adang ho kahin khat ding ahitan tute lang le, adang dang ho kahin pha masangin Pu Haopuloi nu khat jong dingdoh phante. Tile, tua Tua hi jat chom chule khat na hung diu hin chi masanga chun ka pan jong asei jin. Tu Ka pu ngam le lou na. Pi gom chu ka pi to. Te ho sisi ga chai nga ni na chum je ma na. Agol hi na gol lou hi uva chu kan pu. Chan a chun pute lang chu ga chai tin aban in, pute lang ahung lut masang in, ka pate ni ana kichen a, ka pa Lienbe pu, Saipi Molveng lang pun pun cheng in, si, ka leo pan. Pa Khupseh loinu hung am? Achanu ham, achanu jo na. Hung pi nu. Hung lou hen te yang la ko he. Ol pi tau te hi le. Abana hi, Lasem nu jong hi, nom uve, Lasem nu ti ding ahi. Neo nu, Nosi nu. Kino jep jep mo, pi le. Jat chom blet khat in tute ka pan jong ahung chen lut uva pat na, ana kithopi jong le. Inchen pusa a na masat ding uva ahin. Ipi le tute lang jong chu min sisel ho chu um nan ahin. Tuni hin amani jong te tom ta an, ken hon ahi chun tute dang dang um jong le. Thangboi teni, Thangboi, oi langa um mai. Thangboi kha ven ko pi la chun pan te. Lai a kum ma. Damna thima mai lai nai vel a chun na. Inboi ahung tha hano. Hung kino jep jep vo. Ama hi, apa in ka chen khong a pat na, ima jouse a ilamkai ahi jeh a ka tupa. Anu ka thopinu toh, apa ana cheng a chu. Hijeh a hi, ima jouse ilamkai a chu ka pe. NCCL ho, hon ho hi hin ko in katin. Aum jong um intin, aumlou jong um intin, aumlou ho jong, inkote hung chu gangchel chel a nahung diu ngai inte. Pasal ho hi akah lah chun ama NCCL jao jong le, tu dol jong chu khat um chu um jao te. Ngulminlen. Chulai a Ngulminlen hi umlou hai mo. Cha Ngulminlen hi hung hen lang abanin Ngulkhao. Ngulkhao va hi Chamkim nu le pa chu khat hung le phan te. Abanin Benson Ngulgin. Abanin Ngulminlen Haolai. Abanin Ngullenmang, Ngulsanglen, Nguljalen, Ngulhaomang, Ngulboithang, Laljakai. Kasim lha sese chu banban hung jeng vo. Abana numei ho. Te api min sisel ho hin api, api ati ding ni behseh nu jong um pon jong le. Lang le, lang le. Min sisel a ding in. Thing ana sa uva hin, thing nei a ana sa uva hin. Thing Mary um le hung le phan te abanin Thingpi Hoi, Thingtin Hoi, Thingneo, Minsi, Gugun, Thingunnei. Lang langa apilen Minsi Sel Nu Hatni Hoi. Kum 60 lhinna a, hetjingna dinga chu, ase thei lou ding ti dan a chu ahin gon uva. Hin hop hin tin, bolkhel tohkhel um kha jong le kingaidam u tin. Ipi jong le, seinom tam lheh jong le, phat in neito lou diu ahi jeh chun. Pute ho jong che vah nom, nom vah le tia chu. Ipi ti ho jong chu kahin bol vah hin. Ipi ho bol toh koma kahoulimna chu chan chu hin tin. Alhinglel, kisei val um kha jong le. Pathen min kingaidam taute. Insung mite phat na chun chomcha houlimna kaga nei nom in, kipa um in tuni dan chan geiya, kipana nikho a ka u teni, kum 60, kichenna lhon kum 60 lhin ni. Kipa nikho iman u le, Pathen thangvahna iman u ni dan, tuni dan geiya ipu iva pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Ai, amasan, phat chom hen lang le seinom tampi kanei jeh thei jong le, achom lam lam a themkhat kasei ding. U le nao insung mite ho, ngailut umtah te hon nei thuh hamham diuvin kahin temin, keiho lhanglanga Thalolong, chuteng le Lemkhong lang hijongle, Vadungdung hijongle ahung ho hi, insung mite phat u khat chu kahung uvin. Keiho kho a chu, Houlam thudol a chapang kem um jeh chun, insung mi hi, hibangin, kalungdei bangin, katha nop le vang kahung soh thei pouvin. Hijong chu insung miten kihetthem diuva kaga seinom khat chu ahi. Chule, kachapa le kamonu jong chu hung nom den lhon ahin. Amani hung chu amani mopohna ahi jeh in dalha kit thei lhon pon. Hijeh a chu hithei khamkham chu kahung ahi. Hung khamkham insung mite thalheng a ahi tia chu nei nalahpeh diuvin. Ka u teni ahin, chuteng le chate ho, tute ho ahin, amasa kaga seinom ahin. Kipa jal in, kamonun, kanu le kapa chu pon khat nahin silpeh de tin, chu kasilpeh in katin, chuteng le kahoulimna chomcha aban kajop de ahi. Doctor V. Sitlhou in, kei kahung theilou ding jeh in, i u teni chu pon nen silpeh de tin chomna silpeh inge. Ti then then, insung umdol themchet kaga seinom in, tuni hin Thangminlen hi keiho insung bom neo khat na gasei ding chun, Thangminlen hi mi upa hin, ama houbung deacon ahi jeh chun ahung thei hin. Kim ga ding ti hoiya na um em? Anu ahungin. Potdoh ha. Anu ahungin. Ama hi, keiho insung, hi ahile, Sitlhou sunga Khaochanglung te kahiuvin, upate chu ahile Henkholen te, Robert te kahitan. Chuteng le, insunga dinga kondoh masa chu ahile, Churachandpur langa Boipu te, Boipu Colonel te kahin, Linkholal te. Keiho hi Lonjang te hi amilai kahi. Hiti chu ka insung umdol ahin, chuteng le kapa te hi pasal gup ahin. Pasal gup lah hi, tunia ka u Letkho pa hi. Ka u Letkho le ka Hentinsei, ka u Tinkhonei. Amaho hi kapa te ani channa cha ahin. Kapa Sonkhothang cha ahin, Heken te ho hi kachate ahitan, tute jong um tauvin. Ti chu ahin. Abana chu ahile, kapa alen pen chu, kapa len chu Mangkholal ahin, anina chu tuna ka u Letkhomol pa hi ahin, Sonkhothang ahin, athumna chu kapa Songkhothang, ka u Henkhomang pa ahin, alina hi keipa ahin, kapa Lalkhotong. Ngana hi kanao Paolen Len ga ding. Ama Doctor Paolen, ama hi kapa Songkhomang cha ahin, ahile khat chu ahile, kapa Khupjamang ahin. Ama hi chulai tuni jong hi, atute achate jong hung pouvin. Hiti chu. Kathangvah in, tuni nikhoa kin thempa ipanpi u, chuteng le, lamkai ho jouse, jana kapen, chuteng le ngailut insung mi, kinga kanga hung kalsuh ho jouse, nabonchauvin Pakai Jesu Christa min chibai kahin bol uvin ahi. Kanu le kapa, tuni henu, hepa, tunin kum 60 kichenna hinkho nahin man lhon sung. Tuni sapten seile, Diamond Jubilee. Kanao chun Golden Jubilee chu kimang le ti ahin. Ahinla tunin chu sanga loupi jo Diamond Jubilee chana nahin pui lhon a. Hiche phat sunga jong kitahna hinkho, ngailutna hinkho, natu nachate ho, keiho neivetsoh hi, keiho ding loupi. Hijeh hin nangma, nangni jal in Pathen kathangvah e. Kanaote ho jouse, umna cheh uva nu ipa u tuni kho mu hi, ikipapi nau vetsahna, khatvei umna cheh uva khatvei ga ding teu te. Moute ho jong koi um jousen, eiho introduce kibol ute, kajanau vetsahna chu kahin bol uve, henu hepa. Tunin kanu le kapa hi kitahna hinkho aman hon dungjuiyin, kanu hi kapan jong ama tah in kakoma aseiyin, phat khat hin, nanu hi ima akibol jouse jong kipana. Ahilou le, hiche nabol jeh kakipah e. Hiche chu adih poi ti. Hiche kakichen hon sunga hi khatvei jong seidoh kapoi. Ahivang tuchana kakichen hon sunga hin khatvei vang chu kipana. Akipah dan dan chu ji um ahi ti. Kapan ahin seilou pa hi, tuna kaseidoh nom e. Khatvei kapa hi gamleng a che. Ahile, gamleng a sajuh nou khat kahin man e ti. Sajuh nou kahin polut ni vang chun, asa kipah dan dan chu ti hin. Nui kabehseh lou hin. Kipah dan dan ti hin. Kanu thukhatna, kapa kitahna ho hi tunin neimusah uvin, chate ho jouse kahin kipapi uve. Tunia phat hi kinoh hi a chu, mangnom a kei hin sol hat hin, u Nem teni chun kakipanau vetsahna in, ipi ham ahin bol, hung bol hon ding ti chu, keiho phat tahi. Lim kila tao, lim kila tao. Chate lah a alen pen kihi jeh in, phat chomcha kahin man nom in. Hitabang chan eichansah uva, Pathen ahi jeh in, amasapen in Pathen kathangvah in. Adeh in nu le pa Pathen in damna peh a, kum 60 chan akichenna hon, keiho jousen jong kikim keiya kamu ho hi, vangpha kakisah uvin, nu le pa jong vangpha in. Tuni chan gei in chate ho ahin, chuteng le keiho a dinga Pathen in eipeh gu ho ahin, tuni chan gei in kikim kei jin ka um uvin. Ahinla keiho insung atumin ga kisei le, chate ho hi khatcha aum pon, jat chom chom a aum uvin. Aneo pen pa toh alen pa bou tu ahin aum in, adang se aum pon. Hijeh chun alen pen nu hin min chong hin ahin sei in, kapi le kapu hi ipi nagonpeh ding ham, ipi peh diu ham atin, ipi gon ding jong chu kahe deh pon. Hijeh chun, amanin hichan gei amu na hon, hin geldoh uvin. Um hih jongle, um hih jongle vang kaumna mun cheu a kahin kipapi uve ti jeh chun, thil neo khat ahin pe in. Hiche hi lou chohna naman hon ding ham, ahilouleh ipi a naman hon ding ham, nangnin nadei ding hon a naman hon ding a, atam pon, hiche hi keiho ucha min a ana pen ati jeh a chu kahung dimdoh. Tua hi, tuteni Mamang le Kaigonglun. Puteni kipana, kum 60 muna jal a la sa hon a lam hon de. Hung hon ta. Thusei ji jong kahepon hijongle, tuni kho a hi kanu le kapa, ken kahetdoh la themkhat kasei loule, athi nung hon teng sei jong leng kaman lou ding hijeh a chu themkhat kahin sei nom in, adang hon asei tauvin, ken kahetdoh leng kanu le kapa hi mi kitah tah ahi hon in. Kaneo lai uva chun sum le pai ho jong hahsa in tulai bang hipon. Ahivangin kanu jong hi ahatna hat jing ni so seh le lou kon ahi. Keiho hi, ei jong eivet man lou kiti le, kijou lou ding hin tulai a, tulai mihem tabang hi hipon. Ama chun, atho doh doh ahile, toh ding khat ahol a, keiho cham cham a, kacham cham uva ei kisinsah jeng u ahin. Achuteng le, kanu hi mi hat mong mong ahin. Adang hon, kanu hi aphat a phat ahi ti vang uvin. Mi hat chu khoh ahi, kanu hi akhoh a khoh ahin. Tichun, mi lhem gei gei jong hilou tia chu, eina khoukha uvin. Toh le tham jouse eina hil uvin. Chijeh in, kanu chunga hin, kakipah lheh jengin, tuni a numei cheng cheng, jinei seng cheng jong, kisei phatna hilouvin, aman, eina khoukha dungjui uvin, kachennauva jong, kajiteu sinmo jong kahipouvin, hiche jouse kavena ahile, aman toh ding tham ding ho jouse, eihil uva tia chu, kacham cham uva, eina kivetsah jeh uva chun, tua hin, tohmo, thammo jong kanei pouve kiti le kijou lou ding ahin tichun, imacha, hiche jouse kagel a ahile, kanu hat jeh hin, kanu chih jeh hin, lekha jong hepoi ahivang, kanu hi achih aching ahin. Ateng le, adang chu, kiha seida tan tin phat sot ding jeh chun, kapa hi kit na ahile, ama hi lekha jong hepon ahivangin, lekha kana sim nom lheh jengin, kachapan lai a chun, ahivangin keiho khang a chun lekha ho jong hi phatah in, eikha anei lou, jou lou ho chu lekha jong na sim lou hin tijeh chun keiho hi kalekha sim thep diu chu akhohsah mama jengin hijeh chun, itobangin lekha hi hijongle tia chu office dunga ngaichat ipi ipi um jongle ama hi, office dunga lhai jin hiti chun, DC office sunga lah ding um a hijongle, bol thei louva hijongle ama hi. Tia chu mi kithopi sah a lhai le a tia hi, eina khoukha u ahi. Chuteng le, kapa hi, Tu kum 60 lhinna, Gugun in ahin seidoh a pat na chu thanom behseh na, ahin hetna pat na chu, niseh a hi aseilou kom jong um talou a ti a chu, mi jousen kakhop leu kit u hin athanom behseh in ahin hetdoh a pat na chu, hitobang phat pha ho mu theina ding ahin, keihon jong kaumna cheh uva taona kamang uvin hiche dungjuiyin tuni nikho hi, Pathen in eimusah un sopi u le nao cheng jouse toh kakipah mama jengin Pathen kathangvah in, achuteng le, kei sei ding dol hijongle, laiya ka u teni hi, ka u keng le aloinu hi ahat lhonin, amanin ima jouse, ahat jeh lhonin, sumsan na jong nei lhon lou hi vang a, natoh, hatoh a toh lhon a ti a chu, amani hapan a pan jao lhon a, tuni nikho a jong hi thil jouse lolhing ahi ti, kahin phondoh nom in, hijeh chun, seitan louvin kasei lhing lou jong tamtah um intin, hichan a chun ngatang e. Kipa ume, insung mite phat hichan chu ana hisah untin, in tounau hi asot thim lheh tan, hichun hung houlim ding ho hin themkhat mi toh hih dan iga vet ta diuvin hetsahna kahin nei e. Tua ahile village authority ho phat hung hi ding ahin, hiche phat hi haosa hon ahung uva neiloupeh diuvin phat kahin pe ahi. Ahung lou ahile akilom in, ahung lou jongle titi chu hung hitan tin, tun ex-serviceman ho ahung uva ahile tun amaho phat kahin pe ahi. Ahung talou jongle kipa um ti ding ahi nge. Tua hi program a chu che paipai uva ahile kipa thuseina chu hung hi ding ahitan. Ahinla mi hi khat le ni phat thum um jeh chun tua hi ahoulim nom ho phat kahin pe ding hintin, amasapen a tunia kin nei teni dinga atunu Chongboi in hin lan tin, atile ahoulim nom ho ama bana chun ahung kitol diu ahi, achaina pen a ken kahin lah ding. Hichu hetsah untin, ahinla ahoulim ho hin ite pao kisei le point to point a isei uva, cheng khat cheng ni a, agil lai lai isei doh uva, ichai jeng diu hi hetsahna kahin nei e. Tun phat ong kahin hong e. Ga man da a jong chu ga bol peh jeng thei hin ahivangin, tuni nikho hi kipa um tah ahin ga mo kimu lou ahi jeh a chu. Tuni nikho a hitabang phat phatah phat hoitah hi Pathen in eimusah jeh in, Pathen kathangvah in amasa penpen in. Tengle ani channa in kapi le kapu hitabanga Pathen in damna apeh a, nikho hoi, nikho pha imuna ho chunga jong, kipa thu kaga sei kit in tuni hin, atute langa iti a jongle sei vang uvin, ana sei soh kei tauvin, ihet soh kei diu ahin, ahelou jong vang chu gampam a khat le ni chu i um diu ahin, kapute ho chuteng le, mun chom chom a ho. Kapu sopi lah a nu Tingpu ati chu. Ama chate lah a chu kei hi aneo pen chu kahin, kaute hong chu ding thei tho ahin, ahivangin, aneo jong leng kei chu kahung melot jep ahin tin, kapi le kapu kum 60 lhinna akichenna hon chunga keihon jong, atute in, kipana thilpeh kapeh nom cheh uva chu kahung dingdoh ahin tin, chuteng le ani channa a jong chu keiho vel ding um kit talouvin, kapu min lou ho ahin phondoh ho na lah a chun kei chapa aneo pen Ngulsanglen jong ahin, chuteng le hiva um Ngulminlen, Ngulkhao cheng chun jong pon khat kapeh nom uvin, adang ho chu hile adang dang hitan tin keiho kikah a chu kaga sei theng hin tin, tamtah sei talouvin pon chu hin choi uvin lang hepi le pu ga thi tin. Kimboi ahung o. diu hile, amin lou ho min a kahin sil diu ahi. Tua hi, pah chapon kahin vepi na hi la a jong chu pah thet ti la a ja ve na. Tunia kapi jong pah cha banga pah thet na, na pah cha chu tuni nikho hi jat ko lum jong le pah chapon ve kahin vepi ko na he. Phat masapen in, Lhachungnungpa Pathen kathangvah e. Katehpu jal a, tunia chan loupi tah kachan hi kangaito le, kakipah behseh jeng a, Neneng in phone a hin holdoh in, ka in a jong ahung pon, lamkim a kakisuto hon in, phone kakibolto hon in, athu asei jeh ahile kei jong, hiche keu ahitapon, katehpu kapa, Pathen natohna ahi. Ijat beh ham hi ama tohna nung khonung hi kajui tan, tunin jong hiche line in kahin jui lut kit in ahile. Katehpu jong kangaito teng le ka it ma kageldoh jin, Pathen natohna a, ahinkho keiya Pakai natoh a. Chuteng le ami gop ho ahin, nao kipi ahin, chuteng le atui lusah ho ahin. Tuni chan geiya, insunga, adang jong aum gam tapon, kei jong katehpu jal a hilai mun a hi, kapa teni in, eihin geldoh a le, amani chunga jong kipa thu sangtah a kasei jin, jan hilai in, jan hi in, thina a kaum dei le, hepa hin phone ahin bol in, aphat ding ho jong ahin sei in, hepa kahung teitei ding ahi, Pathen in phasah damna eipeh le kahung teitei ding ahi kati in. Tuni kahung hi kipah tah a, kahung vaikon ahi ti chu kaga seidoh in ahi. Alim hon tile chun alim jong kahepon. Tuni chun kavet le fel thet thet jengin ana um hon in ahile. Henu jong melhoi kasa mama jengin. Hepa ahin. Kavet le kalungmonpi lheh jengin tuni chan geiya Pathen in damna napeh hon a, phatthei naboh hon a. Kum 60 chan gei nahin pui hon a, Lhachungnungpa Pathen chu ken jong avel in kathangvah kit in ahi. Nahol a chan kanei thei jeh in, Lhachungnungpa Pathen kathangvah in. Katehpu hi Pathen a dinga, nasatah a, jochan a panla ahin. Anung jong chomkhat kana jui manin, katehpu hi kalungsetna, kangailutna hi, asei jeh umlou le ba hi, tuni geiya jong achena kum hi, kum 1999 a, beija hitan, tuni chan geiya apul jong kadouvin, hiche bana chun tuni chan geiya atoh ban ho. Akhat beibei le lop thei ding aum hi. Kipah lou thei kahipoi, Pathen na katohna ahi tia hi, katehpu nung kajuina ahi tia kakigel ahin. Hijeh chun kakipana kahin pon ahin. Pathen in nangni jong phatthei naboh hon hen lang. Tuni a pat a insung mi lah ahin kei jong. Na insung mi khat chu kahitai tia kahung kisei ahin. Chate jong, chuteng le moute jong. Pathen in phatthei naboh uvin navangpha uve. Nangho jouse vangphatna chu kei jong kavangpha e ti chu kaga seidoh ahi. Pathen in phatthei naboh hon na ken jong. Koi hijongle kanam pon a kahung kivon ahin. Nam pon khat na chun, pon hin chilpi hon nang kati ahi. Pathen vo tau hen o, insung mite ho jouse chan chu tante kipah e. Kichen hon kipapina jal in kei jong kahung kalsong in, kanu jong hung hi khante tin jingkah pat na phone eibol jeng in, kei jan hi apat a kaja, apat a hi kakipah behseh, kathanom behseh in ti jongle, henu kahung thotho ding hi kati in, tuin ka phone kakihou hon in. Jong bol thei dang nei jongleng amani chunga kakipana jal in pon neo ho khat kaga silpeh nom in, kanu pon kavepeh nom in. Ama min lo hi kana hi in, kanu min hi kana lo hi in. Kaneo a pat in, kakhohet thei a pat in, Christmas ding teng le von eina chohpeh jin, kana thanop ji dan dan chu kum lhun kal kal kana ngalel tho ji hin. Kanu le kapan von eichohpeh jong chu kana dei ji hin. Laiya kanun eichohpeh tokah a sin kalung adam thei ji pon. Hiche hin tuni chan gei hin kasumil thei pon, ken jong kakipana jal in kanu le kapa neo khat thil kaga peh nom in nei in kating leng tuni loupi tah a kahung kondoh ding ahivangin insung boina jeh in kajo khamkham in kahung kigong in amani jong kipah tah in sanpeh hon ding kati in ahi. Keima phat chan chu kan. Seithei jong le khat cheng ni a sei katin. Kapi le kapu hin insung tu le bel a eina ban u hin keiho hi. Keiho khang a hilouvin kati, kakhang ho khang ahi gam tan jong. Amanin tahsa damsel a tuni chan geiya kum 60 lhinna aman thei hon hi keiho jouse jong kakipah soh kei uvin. Hijeh in chun kahung kihou khom uvin pon khat kasilpeh uvin. Lhacha hon pon chun chon in lang silpeh uvin. Pana jong khat gasei kit ing katin, ward number 8 ahi in chulai ward, ward number 8 haosapu na. Kei boina kanei jeh in nangin pon khat hin silpeh in atin, chong chu hin pusah, hin choisah kit uvin, chong chu hin silpeh kai kit ing kati. Chan chu man kei. Seithei jong lam kapi le kapu kangailut jal in, chuteng le kakipana jal a cheng khat cheng ni kahin sei nom in. Kapi le kapu hitabang chanpha Pathen lungsetna achan hon hi kum 60 lhinna aman thei hon hi iga gel a ahile kipa um lheh jeng in, mi tamtah hitabang chang thei louva, insung mi tamtah um in amani hi iga ngaito a ahile, Pathen a kona kitahna le ngailutna hinkho aman jal hon a hitabang hi chang hon ahi ti katahsan in, chuteng le keiho ga kisei tadi le veng. Kei hi ipi dinga kapi kapu kati ham ti hi mi jong alungdong um inte. Jovin kapu in seinan, Ngulminlen thu chu. Kanu sopipa chu kapu toh hin jol khat ahi. Ama chu la ana kimai kha tapon, mun chom chom a um ahi jeh chun. Kapi le kapu hin kanu jong chu ana ngailu in. Keiho jong hi eina ngailu lheh jeng uvin. Pu ngailu, nu ngailu kahi jeh uvin kapu hi. Kapi le kapu hi pi tahtah le nu pu tahtah bangin kagel uvin, amahon jong eingailu uvin. Hijeh chun hitabang chan achanna chung lhon a hin, imacha thilpeh hoi apha kape jou pouvin, hoi hih jongle thilpeh neo khat kaga pe nom lhon in, ka u Chinbah ahin, ka u Kimneilhing ahin, hita chu keiho insung chu, keiho ucha chu ngailutna jal a kahung kitoh khom in, amanin, hin cho hem lang, ka pi le ka pu chu ngailutna jal a, ka tuten eipeh hi tia, hoi hih jongle hoitah a ngailutna jal a neisanpeh diu ahi ti kahin sei. Kipa umin, chan chu hen lang, amani jong Pathen phattheiboh aban jomin chang jing lhon hen lang, damsel hinkho mang lhon hen lang, atu acha, amo toh, insung mi cheng toh kingailu tah in Pathen phattheiboh chang u hen lang, nomtah in inchen jing tahen, amani jong Pathen loupina, Pathen phattheiboh chang jing jing lhon tahen. Chan chu tante. Ga pedoh u te ti chu, mi jousen mu kit nan ti a. Kei jong tunin, hiche insunga nunnei teni toh hin insung khat in jong kaum nauvin, ahivangin, kei lhon hin, ijo a ding kho ati jing chu kajolna hi dan ahin, ama mit chun eina mun, eina ngailutna khankho khat hi ana um. Hiche chu hung che jing a tia hi kahin hinkho uva chapang ho jong hen hi eina tisah u ahi. Insung khat kahi vang uvin, hitobang khat chu kahung hi un. Tunia jong ngailutna neitah a hung kikouna ahin kei jong kakipah in. Ajo a, akhankho thusim abul asei chu kigel a le, achong thei mong hi Pathen gingtah mi ahin, kichenna hon jong Pakai hetsah lou khohsah in, Pathen loupi choi a kachansah hon in, tuni jong lomtah natoh hon na chunga, chung hon a kipa thu kasei in, Pathen kathangvah in, amani chunga kipa thu kasei in. Chutulhon chun tunin keini jong hitobang kichenna chungchang kum 60 hung che ta, damtah a hinkho man na hin, kei jong kilunggel khat kana nei in kate. Kin le bong tah a tuni chu tu kah lah hi thakon toh ipi ipi a kinoh phat le imacha chu kahi jou lou na chu hung tam in. Kin le bong tah a kei jong thil khat kaga hol a le kal a phat le kakel pan a na hi jou hi. Jongle thil nakoi u le ahoi dong kai tau ti kati le ni jou hi. Ahivang kan bol khom khom lom in, hoi le hoi lou le ni jat na na lou jongle, kipa nikho hi jeh in Pathen loupi choi a kachansah kit na hon ani vei khang a, dinga amani kho a, khankho sunga dingin, keini jong pon khat toh jong hin silpeh hon in kating, kabol bol hon chun kipah tah in Pakai loupi choi a chan nikho kipan leu. Hoi, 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 le. Ata thil koi koi chu kala, kagel a chu sao tah tah hin nang ga bolpeh ding kati ahi. Na Pathen koi vang hoilai la kache be thei tapon kati a, kan bol chu phat tale, se tale, ka u teni jong hai ta ni man mai. Kakipah e chan chu ta. Midang ho chun lou tan tin, kipa um e. Tunia, ken kasei ding jong chu chu ngai pon, imu ngai, het ngai ngai chu ahi. Ahinla keima kaga houlim masangin, tunia kin thempu a inei u, Pastor pa loi nun jong, nu le pa kipa jal in pon ga silpeh nom in hung silpeh in tin, ama hung kichai pen keima kahung ding ahi. Avel in kipa thu kahin sei kit in, kei hi ahile, mi tamtah in mangcha chongnoi a chu nei het u ahi. Ahinla koi selpi sung kon kahi ham chu naha het lou diu ahin. Tuni hin, lai kapi le kapu, kum 60 lhinna kichen nikho man ding ati uva chun kapu keng hi ahung in. Amahon kin nei seu le eikou le, ahinla tu chunga hin, tute hina mong mong a kakou e, ati le ka u teni toh kahung kihou uva ahile, khut u keuva mo che sanga chun, tehse hon pon se kau lau jongle, ipi ipu chu ikhu diu ngai inte, kipa jal in ati ham jeh chun kahung kihou. Hiche pon khat chu kaga silpeh nom uve. Keiho hi amaho Khaochangbung te, Lonjang te, selpi sung kon kahi uve. Kanu chu Khaochangbung te ahin, Khaochangbung te chanu ahi, ti chu ahi. Hichun tuchan gei ahin, kapi kapu le u te ho hin ngailutna lungsetna eichan jing uve ti chu ahi. Chua inneipa kiti le kapu keng in, tuni hin Lonjang te, Khaochangbung te iti dan ham kimu uve tin, kei chun athu he het kahisah ahi. Kaga sei nom khat umin, Lonjang popa Haokai naopa chu tuni ahi. Jingkah pung 9 a chu in hetsah u hin, ama hi leiset hinkho umlou nikho khat ahi. Hichun amaho hi langa hung kitol gam lou tale kilom e ti chu pa chu neocha khat kaga sei ve hin. Hichun ka u teni, hiche pon chun choi lhan lang kapi le kapu ga silpeh kihou phat chan chu tante. Houlimna phat, phat ong, hichan a chun, ngau hin tin, tu hi ahile, kipa thuseina, Nu Lun Hatning, tun ama kipa thusei dingin kahin kouvin ahi. Tuni chan chan a, Pathen in eilungset nau, eingailut nau phongdoh thei a, nu le pa, henu, hepa tia kou theina laiya eikoi uva le, nu le pa phatah eipeh uva, hatchungnung pen Pathen kathangvah in, aban in kanu le kapa chunga kipa thu kaga sei jin ahi. Damsot lhon in lang, Pathen in hinkho sotna napeh lhon hen ti kaseidoh toh lhon in, nadamsot lhon a, nahinkho lhon asot lhon a, natu nachate jouse a dinga, nupha, pipha, pupha, chuteng le pi kinepna, nu kinepna, pu kinepna, nahung so jing thei lhon na dingin, Pathen in phatthei naboh jing lhon hen, hiche na dinga chun, kanu kapa, pon khat kaga silpeh nom in ahi, amasa penpen in. Kipa thu sei ding tamtah inei uvin, ahin ahoulim jousen jong kipa thu ahin sei tan, ahin kahin sei bangin, tuni nikho ahin mi tamtah in idel u chu ahi ahile, hitobang nikho ho hi mi tamtah in idel u ahin. Silver Jubilee idel un, Golden Jubilee idel un, Diamond Jubilee idel uvin, ahivangin mi jousen imu thei pouvin. Adeh in kei jong Silver Jubilee cha jong mu jou louva, meithai a hinkho hi hin man kahin kangaito ahile tuni nikho hin hitobang phattheina, kanu kapa phattheina hin pe hi hoija kon ham iti ahile, David in asei banga, hiche jouse hi Pathen a kon ahin, chunga kona phattheina tilouvin hiche hi amu jou lou ahin, tahsa dammo a thina atoh in, vangset hamset jeh a thina atoh in, nupa kikhen tamtah min, nupa tamtah in hibang nikho idel vang un, idel pha jou pouvin, tuni in kanu le kapa in hitobang nikho ho hi ahin del lhung lhonin ahile, hiche jouse hi chunga kon ahi jeh in, chunga Pa Hatchungnung pen Pathen thangvahna ipeh na pan uvin ama chunga, amani chunga kipa thu avel in asei kit uvin ahi. Abanin tuni nikho a hiche lai insunga sopi u le naote ho jouse, kanu kapa hitobang kum 60 chan geiya hinpuipa Pathen thangvahna thei ding, chuteng le kanu kapa kipapi thei dinga hung kalsonga sopi u le nao, nu le pa, gol le paite ho jouse chunga kipa thu kasei jin, naho jal in Pa Pathen kathangvah in ahiye. Abanin tuni hin kin le dong hi kigong hen lang hijongle, hiche kin a eilolhinpeh ding le ahilouva ahile minister a eipanpeh ding, taona eineipeh ding, Pathen koma eilhandohpeh ding chu umtah hihen lang hile hitobang kin hi lolhing lou ding ahin. Adeh in tuni nikho a hitobang kin a vang eithumpeh u le phattheina eithumpeh uva, Pastor pa, ahilouleh Reverend pu chunga jong kipa thu kaga sei jin, aman jong hitobang kin loupi tah, kin inei sea, lolhing tah a, insunga dinga Pathen koma lhandohna, chuteng le taopehna ihung nei jing thei chu hi, ama chunga jong kipa thu kasei jin, chuteng le ama jong Pathen in phatthei boh intin, atohna athamna jouse chunga jong lolhinna pe intin, a insunga jong phatthei damtheina Pathen in hin pen tin, atohna a jong hi damtah a amachal jinga, hitobanga insung khosung miho taopeh dinga akalson jing banga hi, atohna a ministry sunga jong lolhinna aum a, lhagao mangthah ding tamtah ho jong ama jal a puidohna aum theina dingin, ama chunga kipa thu isei ban uvin, Pathen in phatthei boh jing hen ti chu kaga seidoh nom in ahiye. Chuteng le tuni nikho hin kipa thu sei ding chu tamtah um nai, ahivangin phat hi ageisang behseh jing tan, thil tampi chu kakingaito in, kakigel in, ahivangin hiche jouse chu hin dalhang katin, alou theilou khat le ni hin sei inge katin, seikhel kha um jongle neina hetthem diuvin kahung tauvin ahiye. Tuni nikho in lhacha ho titang katin, insunga lhacha tu le be ho hi jong kapahcha lheh jing, kakipapi lheh jing in, isei bang uvin insunga hin kin tampi akinei jing in, kin le dong hi matlou matlouvin, tatlou tatlouvin hin akinei jing in, amahon lolhing tah in ijakai neh le chah, an le tui hihen lang, chuteng le don ding ho hijongle genthei tah in salong pumin lolhing tah in eisempeh jiuvin ahile, amaho jong hitobang insung ngailutna nei uva, insunga dinga tu le be ahinau kipeh thengna anei thei uva, hitobanga akikhom ho, chuteng le insung mite lunglhaina a na eitohpeh jal uvin, amaho jouse chunga jong kipa thu kasei jin, chuteng le amaho jong Pathen in phatthei boh untin, a insung alou ma ho jouse uva Pathen in lolhinna pen tin, insunga jong damtheina peu hen ti chu kaga seidoh nom ahin, kakipana jal a, chuteng le tuni nikho ahin, avel in sei kit leng kin masa jong chun kana seidoh tan, naote ho hi kakipapi lheh jing in, amaho hi ajinei jong aum uvin, ajinei lou jong aum uvin, ahivangin thil ijakai a, natoh thilgon akinei tenga ahile, lhanga hihen lang, chuteng le chilai muna hijongle, amaho hin ajo ham cheh un, anei agou ho, chuteng le sum le pai hi ipi tah tah lungthim ho, atahsa ho it le hel in hung phal tah in insunga dingin pan alauvin ahile, amaho jouse jal in jong Pa Pathen kathangvah in, chuteng le ajinei dohsa ho, ti mai u hitin, Benson pa ahin, chuteng le U Sese ahin, chuteng le Lalboi ahin, teng le Lalcha ahin, hiche ho jong hi ka ngaito a ahile, amaho phatna jal a, numei hon insunga hichan gei a hi, insung ngailutna nei thei uva, insunga panlah thei uva, chuteng le, ati a jong tuni nikho a jong hi, itobang ho, insung ham khat chu hi hen lang hile, amaho hi ka boi e, ka hahsa e, chan ngam a hi iti ka hung tham ti um mai thei, hiche jong chu umlou va, ajite mit hin phaldoh uva, anupa a hung loi um a, chuteng le amaho, ajite ong theilou ho, amaho, achate sese toh hung kalsonna ho hi ka vet na ahile, ei ngailutna ho jouse jal in, najite ho jouse chunga jong avel vel in kipa thu ka sei jin, ahung lha theilou ho jong, insung mi thalheng in he un hichan gei na chung uva kipa thu sei e ti jong, neina lhutpeh diuvin jong kahin tem kit in ahi e. Chuteng le, hiche lai insunga hin, atamjo hi Pathen thangvahna kin ahin, thangvahna kin ho jouse a, ihung chaopehna ho, avel vel a, chuteng le, khatvei a kijao ta a, tunin kijao da ta hi u ti umlou va, nahung jing jal uvin nangho jouse chunga jong avel in kipa thu kaga sei kit nom kit in, mihem in idel pau hi lolhinna abana ahung um theina dingin, insunga dingin jong avel in neitaopeh kit un ti chu ahin, achaina pen a kaga seidoh nom chu ahile, henu hepa, nahin dam kum kho hon sot hen lang. Natute, nachate jouse, keiho jouse a dingin kadam sung uva henu hepa tia lunglhai le kipah tah a kakou jing theina diuvin, Pathen in malam hinkho a phattheina boh hon intin, loupina le choi-atna, thangvahna ho jouse eiho insunga konin Pathen pe jing ute. Ti chu chomlam tah a kaga seidoh ahi e, kakipah e, seikhel um le Pathen minin kingaidam ute. Kipa umin, kipa thuseina ngeitah lolhing tah a iseipeh uva, inu, iunu chunga kipa thu isei kit uvin, tun achaina lam hitan, vahchoi la sah khat aumin, hiche vahchoi la hi Lulun Grace in eisahpeh kit diu ahin, injouva ipi, ipu in vahchoi la ahin sem chu eisahpeh diu hintin, chujou tengle phatchaina le an nehna dinga tao hi houbung secretary pa hung hi ding ahin, keima vela kadin talou ding jeh in, tuni nikho a puten hitobang kin loupi tah a gonnauva phat homtoa kahung panna jong, insung mite deilou kabol kha, kasei kha um jongle Pakai mina nei ngaidam diuvin kahung taovin. Tengle mipi ho het dinga jong, bol ngailou, sei ngailou kasei kha le Pathen mina nei ngaidam diuvin taona kahin nei in ahi. Tun Lulun Grace phat kahin pe in ahi. Kakipah uve Pakai, tuni nikho hiche lai insunga kanu kapau, kapi kapu, nangman akichenna han kum 60 lhinna maicham nangma thangvahna kaneina program te ho kakipat uva, katang te ho neisanpeh uva, jona chan geiya chunglam polam a boina hahsatna imacha umlouva, naphattheina kachan jing hichan gei eipui uva nangma nahi jeh in kipa thu seiyin namin sangtah in kahin thangvah u ahi. Mihem kiuvin Pakai, tuni kangaichat ho jouse suhbulhitna aum nungsangin jong, hitichun sah le lhanga hung kalsunga pi le pu, u le nao te ho ngailut cheng toh, tunia hi kipa jal in ankong jong eisempeh u. Hiche hi Pakai kahin nehkhom, kahin donkhom diu hi, amani a dinga kipa chamkimna le nangma loupi phonna eithei ding, amichang cheh kong chunga nangman phattheina eiboh peh un tin, hatlou lhasam pen jong thangvah pumin, eihuhhing ka Pakai Jesu Christa min jal kathum ahi. Amen. Pakai nangma naho kalunggil in kangaito se. Hichan neipui kasen ji toh, neijang gopna lhon kum 60 kamu thei. O chung Pathen, nang jal ahi, namin kathangvah e. Kalvon puma lamsau kajon, hahsatna tincheng toh, hia eiveng ka Pakai nang nahi. Sun le jan in kagelgel jin, neipui hoidan aloupi nge. Tahsa lhagao kilungsetna suboi ding tam henlang, jatam thim thu leu tam jongle, asudetna Pakai nangma napan jin, kilungsetna aguilhung in, papang in kapah lhon. Kalvon puma lamsau kajon, hahsatna tincheng toh, hia eiveng ka Pakai nang nahi. Sun le jan in kagelgel jin, neipui hoidan aloupi nge. Ka insung jong naphattheina apui jing jeng e.